เฮียใครเนี่ยโก๊สมึงโอ้โหเฮียรุ่งเลยเอลที่มาไม่ขึ้นว่าใครกดซาวอีกแล้วนั่นดิเกิดอะไรขึ้นวะมันมองไม่เห็นจริงไม่รู้ดิไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นที่ทวิตละไม่ใช่สตรีมแลบละไม่เกี่ยวละแป๊บนึงนะกำลังหาอะไรกินอยู่กำลังสั่งพวกหม่าล่ามากินขอเวลาแป๊บนึงนะเดย์2กับเดย์3นี่ปันนี้ใช่ไหมมันสั้นใช่ปะกูก็ทำบอกสั้นเลยเรื่องละ2 ชั่วโมงหรือทั้ง2วัน2 ชั่วโมงอันนี้ผมงง2 ชั่วโมงครึ่งเดย์เดียวอะนะเดย์2 ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอหรือรวมกัน2 ชั่วโมงครึ่งเดย์3โอเคงั้นก็น่าจะจบวันนี้ได้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเพลย์ที่เหลือนี่ขนาดไหนนะครับผมขอรับแป๊บสัก
แป๊บหนึ่งวันนี้ได้กิจกรรมย่อยสนุกมากง่ายเฮียงั้นได้เลยถ้าผมมาไลฟ์ตอนบ่ายเพื่อมาเล่นโปรเจกต์ที่ว่านี่เอาไหมก็เริ่มก็รู้สึกว่าอยากเล่นอยู่นี่แล้วบอกไว้ก่อนนะครับผมตอนนี้จอย PS4 ผมอยู่ที่8นะฉะนั้นตอนนี้ ใช้คอนโทรลใช้ Xbox ยาวๆนะครับบ่ายของวันพรุ่งนี้บ่ายวันพรุ่งนี้แล้วผมมาไลฟ์โปรเจกต์ที่ว่าอะไรเงี้ยเอาไหม อยากเล่นใช่ไหมเลยพอซื้อมาเล่นปุ๊บอีกแค่ติ่งงำเลยติดกี่ก่อนสวิตช์ตอนนี้ผมใช้ Xbox ยาวๆนะครับผมแล้วบอกไว้ก่อนตอนที่ผมเปลี่ยนอินเทอร์เฟซของโปรเจกต์นี้ว่าเป็นปุ่ม Xbox เล่นไม่ได้ผมจำปุ่ม Xbox กับ Nintendo เป็นปุ่มเดียวกันผมกดผิดปุ่มตลอดเอาจริงผมกดผิดปุ่มตลอดเลยแล้วแม่งเชี่ยเลิกมันพรุ่งนี้เอาจริงนะผมกะว่าจะไลฟ์ดังบอลเลเจนด์ด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายพอดีเป็นวันสุดท้ายที่ผมได้เพชรอีก 1,000 วันเนี้ยมันแจก1,000 เพชรเพราะมันขึ้นท็อปสโตร์อันดับ 1มันก็เลยแจก 1,000 เพชรมาไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วพอสุ่มเสร็จปุ๊บสเต็ป3สุ่มสเต็ป3ได้สเต็ปฟรีสุ่มสเต็ปฟรีไม่ได้เหี้ยอะไรเหมือนกันแล้วแบบห่วย แล้วแบบห่วยนะใช่แล้วผมก็ซื้อเกมเพิ่มนะครับผมตอนนี้ผมซื้อเกมใน Xbox เพิ่มมาประมาณ300นะครับผม320 บาทนี่ซื้อมาแล้ว300 กว่าบาทนะครับลืมไปเดี๋ยวส่วนนี้ผมจะตัดแล้วกันส่วนนี้ผมตัดทิ้งแล้วเดี๋ยวพอแบ็กอัพใน YouTube ผมเดี๋ยวผมตัดทิ้งแล้วอีก6 วันกูจะได้ไปจากตึกที่เฮียนนี่สักทีโอเคดีก็ดีแล้วโอเคเปิดเกมก่อนแป๊บนึงโอเคมากลับมาแล้ว ผีดุยิ่งกว่าหมาเจอตลอด3 เดือนฮะอะไรวะไม้ถึงแล้วเฮ้ยใช่อ่ะที่คุณอยู่นะหรอวะเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเชื่อกลับมาให้ปลอดขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้กลับมาปลอดภัยโอเคปรึกษาซิสเตอร์วิโตเรีย
เออไม่แล้วกันไม่ยุ่งแล้วกันโอเคกูจะฟาร์มทันไหมเนี่ยผมกะว่าจะมาฟาร์ม Battle Pass ของเกนชินให้ถี่ขึ้นนะจะกลับมา ก็คิดว่าคงกลับมาเล่นแหละแต่อาจจะเสียตังค์แค่ Battle Pass อย่างเดียวหรือเปล่าก็น่าจะใช่แค่ Battle Pass อย่างเดียวนะสำหรับผมในตอนนี้เพราะว่าคือผมเอาเงินไปลงทุนกับอย่างอื่นแล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยจะมาเล่นเกมของ Hoyo West เท่าไหร่แต่สิ่งที่ Hoyo West ควรทำนะครับคือลดราคาลดราคาให้พวกกูบ้างนะครับแค่นั้นแหละนะที่ผมจะขอ โอเคงั้นไปเรากลับไปที่เกาะกันตอนนี้ผมใช้จอย Xbox แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้ใช้จอย Xbox กับ Genshin Impact มานานถึง3 ปีหรือตั้งแต่เกมเปิดได้ประมาณครึ่งปีหลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนเป็นจอย PlayStation นั่นแหละตามนั้นกูต้องไปที่ไหนวะชิบเป่งละผมให้พระเยซูเป็นพยานตึกมันสร้างทับสุสานเก่าคุณโอ้ยจบสิครับเอ้ยรู้ต้นตอจนได้เกี่ยวกับตัวละครอย่าทำได้มีแต่อะไรแบบนี้ทำซ้ำๆซากๆโถเกมไม่น่าเลยโอเคเราอ๋อใช่เราทำโลเคชั่น Day 1หมดแล้วดีกว่างั้น 8 โมงเฮ้ยสติ๊กของ Xbox นี่แม่นยำเหมือนกันนะผมเลื่อนเพื่อนแบบเพื่อหันนาฬิกาคือแบบละเอียดมากเลยนะเยี่ยมเลยโอเครวมตัวกันที่สวนสนุกจุดไฟต้อนรับหน้าร้อนเพลงดังไปปะโอเคกำลังดีขอเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันยังไม่อยากทำภารกิจยิบย่อยเลยอ่ะอ้าวเกิดอะไรขึ้นหรือคราวนี้2 คนนี้เป็นอะไรแล้วหายเหนื่อยแล้วแต่หิวมากสั่งมาล่ามาแล้ว Yep, this is a comfortable place to rest. I guess that's one thing here that's better than the desert. But other than that, there's not much going for this place. Saying things like that isn't going to help, Adia. But it's the truth. The desert is full of terrible memories for me. Being there was like wading through thick mud. That's a weird way to put it. Actually, if you hadn't mentioned it, Paimon would have already forgotten that this domain is in the desert. I know what you mean. The air here isn't at all like the desert. It's very humid, almost as if we're in the rainforest. It's a very familiar feeling for me. Everyone looks well rested. If you're ready, we can start making our way to the jungle north of here. Good luck, everyone. I'll be rooting for you. เดี๋ยวนะมึงหาญาติมึงยังไม่เจออีกเหรอ Hold on. I said we, didn't I? No need to say goodbye, because you're coming too. Oh, wait. ส่งงาน I'm ให้ just the mascot. ไอ้เหี้ยมึงจะมา Get กู back out this time, Adia. The manager of the fairgrounds is waiting to see you. She said Adia is the only person who could help. ชิบหายละสวนสนุกอ่ะ Yes, Kale and I discovered a fairgrounds in the forest. The person in charge of it seems to be a Spontamod scholar. A scholar? Scholar? What's she doing there? Researching the forest ley lines?
Oh, I wish there were ley lines here that I could ever study. Anyway, I know who you're talking about. I'd better come along then. โอเคช่วงที่2จะไปรอวันพรุ่งนี้หมายความว่าอ๋อเดย์3นะโอเคเมื่อกี้มือไปมือมันมาก You want to learn some Favonia's blade work? All right then, I'll teach you. Oh yes, I'll teach you all right. Mark my words. แต่ผมว่าไอ้เจ้าตัว Grip XP ของ Xbox เนี่ยกาวมันหลุดง่ายอ่ะเป็นเพราะผมแกะออกมาเพื่อจัดทรงบ่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะไปไหนช่วยบอกกูทีว่าไปได้ไม่ได้ไม่ให้ดิ่งไม่ได้เฮียเสียดายจังไปพัซโซ่ใหม่รออยู่เฮ้ยใช่เหรอวะมาขอดูหน่อยดิพัซโซ่ใหม่อะไรจะเอจ้ะตรวจสอบ thank youต้อนรับเฉยๆ thank you โอเคไหนๆก็ผ่านทางไปเว้ย whatแป๊บนึงEverything's ready. Let's go. fuck แป๊บนึง Everything's ready. Let's go. โอเคเดี๋ยวลองอยู่ไหนจ้าโหทำพัซเซิลตามทางนี้เหรอมาว่ามาไม่ได้จับจอยบล็อกนานจริงไม่แม่นเลย Glad there weren't any poisonous mushrooms inside. จอยอ้วนรู้สึกแบบใส่กริปแล้วจอยอ้วนสัตว์อะคืออะไรอ่ะกระจกช่อช่วงโคมไฟสีระยับจะสามารถไปสร้างสีสันให้กับแสงของโคมไฟคริสตัลได้เมื่อแสงถูกต้องถูกฉายไปอย่างอัญมณีหลากสีอัญมณีนั้นจะถูกเปิดและปลดล็อกหีบสมบัติเก็บกระจกโอเคแล้วมันยังไงนี่อ๋อเมื่อกระจกเป็นสีฟ้าเหรอ It's important โอเค to ก็คือ replenish your supplies อัญมณีนี้ often สี when you อะไร have ก็ the ต้องไป wild. หากระจกมาโอเคไม่ยากเท่าไหร่กูไม่ได้เอาฮีเลอร์มาฮีเลอร์เป็นใครดีฮีเลอร์เป็นใครดีฮี
ฮีลเลอร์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 เป็นเพิ่มคริติคอลแล้วกันอะเอาน้ำแข็งมา2 ตัว Need my ไปเฮ้ยหวันดีจะเอ๋โบ้เข้าหัว think you can bully me? Can't handle your drink, huh? Fine, Vengeance will be mine. Rack and ruin. At least good luck ถ้าเอากระจ doesn't กไปโดน discriminate แส by ง clan. มันจะละลายหายไปต้องเก็บใหม่โอเคเฮ้ย ไหนวะสาวับโอ้ครั้งนี้สีเหลืองเหรอ โอเคอยู่ตรงหน้ากระจกช่วยเข้าไปในระยะฉายแสงโคมไฟแสง4 ระยะหากสีของกระจกไม่ตรงกับแสงจะถูกละลายด้วยโคม More speed โคมไฟแสงอื่นโอเคโอ้ง่ายๆ I ว่า can put these to good use. อยู่แค่ว่ากระจกสีนั้นหาที่ไหน ดีนะมันไม่ซ่อนยากเกินไปหวัดดีใครรู้ Finally, someone has arrived. NPC สวย Sorry นะ to keep you waiting, Maimuna. We've brought Adia with us. เมมูน่าฮะ Thank you, Kale. It's been quite some time since I've seen you, Idia. To be honest, I didn't think you'd actually show up. If anything, I thought you'd be curled up somewhere crying alone. Hey, you shouldn't be saying things like that. Doesn't seem to be the first time Paimon's heard someone say that about Adia, though. อ๋อว่ะใช่ You wanna see me cry? Fine. I'll stop crying right here. คืออะไร No, please don't. เป็นไร All right, I shouldn't have said that. Now, who are these two? And Paimon is Paimon! They're reliable helpers. Lucky for you that I found them. You'd better be more careful about how you speak to them, okay? Of course. Good to meet you. You may call me Maimuna. For the sake of time, we should forego the usual pleasantries. Please follow me. โอเคมาสวนสนุกอย่างนั้นเหรอมันเป็นแบบอะไรบ้างวะแป๊บนึงนะแล้วก็ไปทางไหนนะโอเคเป็นสวนสนุกที่โล่งเกินไปแล้วโอ้โหนี่สิคอนเทนต์ไหน Wow! Look at that huge tent! Amazing, isn't it? I helped make it. What fun would a fairground be without a tent, right? ฮะแล้วข้างในไม่มีอะไรเหรอ Really? Paimon knew you couldn't be so pathetic. You Tama just na. act modest all the time to hide Ma'am, your bawa tong- actual abilities. มันบอกว่าต้องมีเต็นท์ใหญ่ๆแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอะหรือยังไง What is it, Kale? Sorry. I'm not sure if I should tell you. ทำไม I'm afraid it might dampen the mood. ฮะ That's not important. Please, just speak your mind. ว่าไง Well, there are lots of vendor booths set up here, but there's no one running them. In fact, there's no one at this fair at all. It looks pretty deserted. The truth ใช่ is, this used to be an exciting and bustling place. But just a few days ago, something happened, and it seemed like... Like, the Okay. world was suddenly flipped upside down?
Yes, exactly. Something fell from the central hub into the tent and knocked down the crystal light that was hanging at the top. Oh, the crystal light. เหรอ I remember a certain someone said that we should have beautiful lights to celebrate at a fair, and made us that crystal light. But once the light fell, the tent became a complete mess and the hydro-idolins were trapped inside. ทำไมรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเนเวอร์แลนด์วะคืออันนี้ขอพูดตามตรงนะ ใครเคยดูทิงเกอร์เบลบ้างไอพิกซี่ฮอลโลเลยอะไอทิงเกอร์เบลภาพแบบภาคออริจินอลเลยนะ คือไอเจ้าคริสตัลไลท์เนี่ย ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมผมนึกถึงไอบลูมูนอะมูนสโตนอะมูนสโตนของทิงเกอร์เบลอะผมนึกถึงภาค2เว้ยไอเนี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าแม่งระบบเดียวกันเลยนะแม่คิดถึงว่ะ Just when I was at my wit's end, a man from the Lawrence clan came and offered his assistance. เฮ้ยใครอะ Wait, he offered to help you? ฮีด้วยเฮ้ยญาติ Yes, มึงเปล่า and he refused to listen to any of my warnings. He just walked straight into the tent and then... Yes. And then? Yeah, don't leave us hanging here. What happened? ก็เขาจะพูดใจเย็นสิ And that's it. He became trapped inside along with the hydro-idolins. ฮะแป๊บนึงนะเข้าไปที่ภาพฉายหรือเข้าไปในโคมไฟว่ากูงงอะ Oh no, we have to do something. อะไร We อะไรอยู่ can't ใน just เต็นท์ leave him there, Maimuna. I know, but the situation inside might be more difficult than you think. You should mentally prepare yourselves. บอกมาเหอะอะไรอยู่ในเต็นท์ Just talking about it is a waste of time. Since we're already here, let's go and scout out the situation ourselves. พี่อันนั้นสำหรับผมเลยนะนั่นไม่ใช่ทิงเกอร์เบลเว้ยพูดเลยตัวอะไรก็ไม่รู้เอเรเดซ่าก็ไม่ใช่เอเรเดซ่าคือชื่อของนางฟ้านางฟ้าตะวันนางฟ้าตะวันผู้เหแสงนะครับผมคือเอาจริงๆนะถ้าทิงเกอร์เบลตัวนั้นน่ะผมนึกถึงเอเรเดซ่าก่อนแต่ประเด็นคือนั่นไม่ใช่เอเรเดซ่าแต่มันคือทิงเกอร์เบลโวกแค่นั้นแหละฉะนั้นอย่าไปพูดถึงมันแค่นั้นนะโอเค All right, this way, please. ให้เข้าใช่ไหมโอเคดูสิแล้วมึงจะบอกกูว่ามันคืออีกแมปหนึ่งใช่ไหมเรียบร้อยโอเค There used to be a large stage inside, but after everything got shaken up, it seems the very nature of the entire place was altered. The lamps and crystal light that were hanging above have all fallen down, which makes repairs near impossible. Wait, so you mean it's difficult to move around in there? Yes, mainly because of the lights. Do any of you have experience being on stage? Once the stage lights turn on, everyone's attention is focused on you. ฮะมันขนาดนั้นเลยเหรอ I can't stand that feeling. Having everyone's attention focused solely on me would just make me feel terrible. Me too! I'm no good at speaking in front of people. And then to have everyone staring at you. Oh, just the thought of it makes me shudder. มีแอนิเมชันตัวสั่นแบบนั้นแล้ว Sounds นะ like you have some things you haven't been able to let go of yet. Please don't laugh. I'm trying my best to change that, but there are still some things I can't overcome. Like when there's a lot of people around, or some people are staring at me. ว่ะมันไม่บอกว่าใครกดซาวด์ต้องมาดูเอาเองดีนะใช้2 จอthank you ที่มา No, there's nothing funny about that. And you know what? It's not a bad thing to care when other people are looking. That's my opinion anyway. Think about it. Only people who have high standards for themselves would worry about failing to meet others' expectations. You have many good qualities, Kale. I bet if you had to learn dance since childhood like myself, then you'd be an even better dancer than me. No way! That would be impossible. I can relate. I know exactly how she feels. Maybe we should find a time for you to learn with me. And one day you will become an outstanding dancer too.
By that time, you'll be so focused on performing your beautiful moves that you'll no longer worry about an audience watching you. Wow. อ๋อ You are so passionate about this that she's practically glowing now. Really? You do that? You wouldn't think I look stupid and secretly laugh at me, would you? You really think I'm that kind of person? Fine. Vengeance will be mine. Oh, no! Of course not. Alright, please teach me. Seems there's no need for me to warn you again. Anyway, you just need to open the curtain and you'll be able to see the stage. เดินเข้าไปเลย What คืออะไรวะแป๊บนึงหมุนโคมคือ Holy crap เหี้ย Wait, what's that thing in the middle there? That's my crystal light. It's been locked up. Well, let's figure out a way to fix this. Looks like we need to raise the platform underneath the crystal light. If I remember correctly, the stage controls should be somewhere around here. โหเดี๋ยวนะนี่ที่นั่งเหรอที่นั่งผู้ชมเหรอเวทีกว้างโอ้โหโหดูความกว้างมึงที่ความกว้างมึงเล่นใหญ่มากติดตั้งกระจกเหรอแป๊บนึงนะสีอะไรอะสีทองนี่หมุนโคมไฟอยู่นู่นสีทองอยู่ตรงนู้นฮะ It seems we have to use the colorful lens to make the light change colors. นั่นไงเว้ยฮะตอนนี้เลยเหรอ Shudder! โอ้ย Beg for mercy. ได้เชี่ยชิดThat's one way of shining new light on the problem. Hey, Maimuna? Do you happen to know someone named Sino? No, never heard that name before. Why do you ask? Oh, never mind ทำไม that. อ่ะ I was just thinking you two would have a lot in common. ไอ้เหี้ย Back to the situation at hand. We should probably head into the passageway that opened now. แป๊บนึงนะ เสียงมันดังไปเปล่าวะ ในหูฟังผมดังมากเลยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าฝั่งพวกคุณดังแค่ไหนนะ Hello? Here. Is anyone here? If you can hear me, please help. เฮ้ย เดี๋ยวนะ Blessed Lawrence? นั่นไงใช่ปะ Who are you? Who has the audacity to utter my full name? เซรัสลอเรนซ์ตระกูลลอเรน You ซ์น่ะ sure don't look like you're in any condition to be talking like that. Yep. He's a member of the Lawrence clan, all right. Even though he's hanging on by a thread, he still insists on clinging to meaningless etiquette. โอเคอ้าวแล้วไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ You. What are you doing here? อ้าวก็รู้จัก Have นี่ you come here to mock me, Eula? If you would just think for a moment, it should be pretty obvious why we are here. Yet, now you're intentionally trying to provoke me? Of course, you don't have to accept my help. After all, aristocrats are naturally superior and need no help from others. Yes, thanks for the reminder. I don't need help from the likes of you. เอ้าอีห่ามึงตะโกนให้คนอื่นช่วยเมื่อตะกี้ His tone was harsh, but he keeps glancing at you from the corner of his eyes. It's my opinion as the healer that he needs help. แก Okay. ไม่มีสิทธิ์ He's been trapped for so long that it seems he's forgotten how to hold a decent conversation. How ridiculous. Let's go. We'll leave the stage to this person who'd rather save face than save his own life. ใช่ปะโตโตญาติมึงปะ No, wait. ญาติมึงจริงปะเนี่ย Halt! You cannot just leave me here
We're both of the Lawrence bloodline after all. โอเค Helping me when necessary certainly won't tarnish your prestige. If anything, my embarrassing predicament will be overshadowed by your virtuous deed. We must uphold the prestige and dignity of the family. This is the best reason you could come up with? You think tacking on the word family will be enough to talk me into helping you? You should be ashamed for your careless actions. It's because of you that we all had to come here. มาทำอะไรกัน I... อ๋อจ้า Seems everyone in the Lawrence clan is this way. They'll do anything to save face. ถึงแม้ว่ายูราจะมาปากร้ายก็ All right. Looks like it's time for the mascot to step in. Here you go. One for Eula and one for Lessig. อะไรลูกอม What is this? Candy? Thanks. Oh, the smell. It's just like the aroma I smelled coming from the lens. Yes, that's right. Oh. Enjoying something sweet always lightens the mood. Thank you, Miss Mascot. I certainly do feel much better now. So he's willing to thank someone else, but not me. I've been worrying about you the past few days and asked me several times regarding how to find you. แหวงไก่กันเองในตระ But กู now ลแต่ that ถ้า you คนอื่ two นไม่ have เป็น been ไร reunited, I won't have to keep answering her questions anymore. Oh, I'm so happy. Let me clarify one thing. I don't care what happens to him. If you're going to keep saying nonsense like this, then... Eula will never admit that she actually cares about him. Yeah, you're probably right. If you're going to keep saying nonsense like this, then at least give me another piece of candy. Oh, sure. แป๊บนึง Sure. ไม่ได้ I เอ็ด still have more. Sorry. ไม่ I ได้เอ็ด admit my mistake. I know I've caused heaps of trouble for all of you. Why couldn't you have just said that earlier? I'm back. Oh? Have you already finished catching up? ไปทำอะไรมา Why are you all looking at me? ก็ไปทำอะไรมา Don't mind us. All right, then let's clean things up here and keep working our way toward getting the crystal light fixed. There's no need to push yourself in your condition, Lessig. I'll take him and find some place for him to rest. I happen to be a little tired myself. All right. I'll leave my cousin to you then. อ้างหน้าโธ่มึงก็แค่อ้างนะ You'd better rest up and regain your strength before we settle things, Lessig. โอ้สุดท้ายเจอจนได้แป๊บเดียวเองผมว่ามันกระชับดีนะแล้วเราจะไปทำอะไรต่ออ๋อโอเคโคมไฟผมว่ามีมุมแบบขายยูล่าหนักมากเลยนะอ๋อเหตุผลที่ว่าทำไมไม่มีรันเพราะไม่มีเนื้อเรื่อง raising the platform higher, we probably will need to find a mechanism that's like a lamp. แป๊บนึงนะมันหมุนได้แค่ข้างเดียวใช่ไหมอ๋อต้องเลื่อน2 อันนี่ไงจัดไปเยี่ยมขอตีอีกอันหนึงโคมไป Oh, look! There's a water droplet over there! A hydroidolin. It must have been trapped in the curtain. But at least it seems to be okay. โอเคอ๋อปริศนาใหม่เหรอเยี่ยม Strange. Is that real? Colored pieces of the bullet have melted! Yes, Oh, the lens is made ofลืม materials that are ผ่านกระจกมานี่หว่า easily melted by light. Is it me or do I smell something sweet here? กินอะไรมันหวานถ้าพูดถึงเรื่องอะไรแป๊บนึงนะพูดตัวข้างตัวนี้ได้ปะฟึบเฮ้ยกูถามจริง
โหกูจะไม่ให้กูวิ่งหน่อยเหรออ๋อโอเคแล้วกูจะชิบหายกูเอ้ยเดี๋ยวเกือบแล้วกูเกือบจะร้องเพราะกูกลัวความสูงชิบหายแล้วนะมาล่ะมาแล้วอ่ะเราคงมัดปากผูกเอาไว้นะเดี๋ยวแมลงวันตอมผมกล่าวว่าจะรีบไปนี่ก่อนโอเคขอแก้ปริศนาตรงนี้ก่อนได้ไหมโอเคเอาไงดีมันใช้เวลานานใช่ไหมเฮ้ยงั้นลองดูดิว่าถ้าเกิดมันจะอย่าโดนแสงใช่ปะเวลากระจกละลายกิ่งหวายมันลูกอมโอเคแป๊บหนึ่งเฮ้ยไหนดูผลกระทบของแสงสิมันส่งผลกับเกมมากแค่ไหนว้าวมือถือใครร้อนบ้างกูถามก่อน มือถือใครร้อนบ้างอ๋อกูโดดลงมาโดนแสงโอเคโดดไกลกว่านี้ต้องโดดไกลกว่านี้โอเคเดี๋ยวกูเลื่อนไปที่อื่นได้เลื่อนไปที่อื่นได้ไหมไม่ได้แล้วอ่ะคือต้องนะโดดไม่ต้องโดดไปโดนแสงก็พอแล้วโอเคไปอันนี้นะเฮ้ยโอ้แม่งเฮ้ยทำไมมันยากจังวะดนตรีนี่มันดนตรีดีจังเลยดีตลอดเลยดนตรีนี่ทำดีมาโดยตลอดเลยนะเอาจริงโอเคไหนขอดูแสงก่อนแถวนี้ใช่ไหมเดินมาตรงนี้ก่อนดิโอเคได้ไอสัตว์โดนด้านบนโถเอาไงดีวะเวรกรรมกูหมุนตัวที่เพิ่งหมุนออกไปดีกว่าวะไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนออกเลยอะตรงนี้หันตรงอยู่มันหมุนโค้งไปก่อนเอาจริงนะกูเริ่มหิวแล้ว ผมเริ่มหิวแล้วอะหมุนคอมเร็วหมุนไม่ได้โอ้ยโถแม่งหมุนเสร็จแล้วมันล็อกเลยอ่ะดูวะมันโดนอยู่ดีเหรอตั้งนะถ้าเราหมุนกลับได้ปะวะหมุนไม่ได้นี่ใช่ไหมหมุนแล้วหมุนเลยกดได้กล่องละอ้าวเหรออ๋อแค่กล่องใช่ปะอ๋อมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มใช่ปะไปหาหยดน้ำเนี่ยคือมันเหลือแค่บานเดียวอ่ะโอ้ช่างแม่งแล้วไปเข้าสู่ภาพร่างแล้วกล่องนี้ใช้ทำอะไรมันคือกล่องมายากลเหรอโอ้ยหัวเฮ้ย
อุ้ยเอ้าโหมันเนี่ยงวะแป๊บนึงโอเคมันพากลับมาทางเดิมดีมันให้ทำอะไรวะหมุนไม่ได้อ้าวได้เหรอกูโดนอะไรวะเฮ้ยผมงงแล้วทำไมมันไม่ได้วะเมื่อกี้มันได้อยู่เลยอ่ะผมทำอะไรพลาดตรงไหนวะเฮ้ยผมบอกตามตรงนะเมื่อกี้ผมกดโดนแล้วปิง101อยู่ใช่ไหมมันเกิดเที่ยอะไรขึ้นปุ่มดีเลย์ทำไมปุ่มดีเลย์ไปรีดันเจียนเฮ้ยถึงขั้นนั้นเลยเหรอโหถึงขั้นรีดันเจียนเลยเหรอแป๊บนะขอลองอีกรอบนึงไม่โดนแสงนะปึ๊บมันไม่โดนอ่ะไอ้เชี่ยกูรีจริงเหรอเนี่ยโอเคงั้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องไปรับข้าวก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเฮ้ยอยู่ในนี้ไปก่อนโอเคเดี๋ยวกลับมาหิวWhen I don't have much to keep me occupied, old thought patterns start to creep back in, and as soon as I start talking about it, the flashbacks start. Feeling alright today. I'll take the chance to try to get some more done than usual.
When I don't have much to keep me occupied, old thought patterns start to creep back in and... as soon as I start talking about it, the flashbacks start.จริงอยู่ที่ได้กล่องแต่มันเปิดทางไปต่อด้วย โอ้โหเฮียโอเค ก็คือห้าม fail แม้แต่นิดเดียว According to today's Forest Patrol route map, we need to head here first, then make our way over to there? There's a lot of writing. โอ้ยโอเคเอ๊ะกูทิ้งไอ้เฮียถุงดำแม่งเล็กสัตว์โอเคโอเคขอบคุณที่ยังอยู่นะครับผมแค่ไปรับข้าวก็ไม่ใช่ว่ารับข้าวอะแค่ลูกชิ้นกับหมาล่าเฉยๆแต่ปรากฏว่าไม่ได้หมาล่าแทนเยี่ยมไปอ่านแล้วผมอ่านแล้ว There used to be a large stage inside. The lamps and crystal light that were hanging. Wait, so... Yes, mainly. Do any of you? I can't stand... Me too! I'm no good at speaking in front of people. Sounds like you have some things. Please don't laugh. No, there's no. That's my opinion. You have many good. No, what? I can relate. Maybe we should find a. Wow. You are so... Really? You do that? You. Oh, no! Seems there's no need for. Let's go. Yep. Wait, what's that thing in the middle there? That's my crystal light! It's been locked up. Well, let's figure out a way to fix this. Looks like we need to raise the platform underneath the crystal light. If I remember correctly, the stage controls should be somewhere around here.แป๊บนึงนะที่วงแหวนมันหายไปหนึ่งวงก็เพราะว่ามันเป็นกระจกอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมถ้าให้ผมเดา It seems we Sama, have hindi to ko use the makakauta yun pa. colorful lens to make the light change colors. กูว่าใช่ละ Shudder! เฮ้ยโอ้ย Rack and ruin! แม่งโอ้ยทำกูชักดิ้นชักงอ That's one way of shining new light on the problem. Hey, Maimuna? Do you happen to know someone named Sino? No, never heard that name before. Why do you ask? ดีก็ถาม Oh, never mind อยู่ then. ดีๆก็ถามว่ารู้จัก I ไซ was โน่ just ไหม thinking you two would have a lot in common. เฮียบอกว่าจะคุยถูกคอด้วย Back to the situation at hand. เฮีย Hello? My name's Is Tom anyone Bobo here? Tio. If you Nandi. can hear me, please help! Lessig Lawrence? Who are you? Who has the audacity to utter my full name? Yep. You. Huh. Have you... If you would just think for a moment, it should be pretty obvious why we are here. Yet, of course, you don't have to accept my help. After all, aristocrats are naturally... Yes, thanks. I don't think he really means it, Eula. His tone was... Okay. Hey, no, helping me with... This is the best reason you could come up with? You think tacking on the word family will... You should be ashamed. Seems everyone in the Lawrence clan is this way. All right. Looks like it's time for the mascot. Here you go. One for Eula and one for Lessig. What is this? Candy? Oh, yes, that's right. Oh, thank you.
Eula has been, but now that you two have been. Let me clarify one thing. Eula will never admit that. Yeah, you're probably right. If you're going to keep saying Oh, Sorry. I'm back. Oh, All right, then let's. I'll take him in. All right. You'd better rest up and regain your strength before. let's go ห้ามพลาดพลาดอีกไม่งั้นจะเป็นชั่วโมงแน่ Now, let's see if there's any way to keep raising the platform higher. We probably will need to find a mechanism that's like a lamp. ไม่ใช่นี่หว่าแหวนมันอยู่ในนี้อ่ะมันก็ยังติดอยู่งั้นก็หมุนโคมเหรอแป๊บนึงนะขอดูก่อนนะเอ้ยไม่ใช่หมุนก่อนหมุนก่อนแป๊บนึงนี่ไงอ๋อเรามีทางเดินแล้วโอเคทีนี้เราจะไม่ได้ชนแสงแล้วกระจกอีกฝั่งอย่าเพิ่งใส่กระจกต้องเอากระจกมาใส่ฝั่งนี้ให้ได้ก่อนงั้นหมุนเก็บก่อนเอ้าเฮ้ยมันไม่ให้เอามาลงข้างล่างด้วยโอ้โหแป๊บหนึ่งนะคือมันไม่ส่องแสงไอ้ที่อยู่ตรงกลางมันก็ลอยขึ้นอีเหี้ยThere used to be a large stage inside, but after the lamps and crystal light that were hanging above. Wait, so. Yes, mainly. Do any of you have? I can't stand that feeling. Me too! I'm no good at speaking in front of people. Sounds like you have some things you have. Please don't laugh. No, there's not. That's my. You have many good qualities. No. I can relate. Maybe we should find. wow. You are so. Really? You do that? You. Oh, no! Seems there's no need. Wait, what's that thing in the middle there? That's my crystal light. วิ่ง It's ไม่ได้เหรอ been locked up. Well, let's figure out a way to fix this. Looks like we need to raise the platform underneath the crystal light. If I remember correctly, the stage controls should be somewhere around here. It seems we have to use the colorful lens to make the light change colors. Crush! Shudder! ป้าไปเลยตาเร็วจบแล้วเหรอ โอ้ย Beg for mercy. ยังอ๋อโอเคเอามากดซาวด์ That's one way of shining new light on the problem. Hey, Maimuna? Do you happen to know someone named Sino? No, never heard that name before. Why do you ask? กำลังเถียง Oh, รุ่น never พี่ปอ mind ม then. รุ่นพี่ I was just thinking you two would have a lot in common. ไม่เหรอปอมปอมรุ่นพี่เหรอ Back to the situation at hand. We should probably head into the passageway. Hello? Is anyone here? If you can hear me, please help! Lessig Lawrence? Who are you? Yep. You. Huh.
If you would just think for a moment, it should be pretty obvious why we are here. Yet, now, of เอาตาม course, ตรงนะ you don't พอ have ผม to accept my พอผม help. ดู After all, เนี่ย aristocrats are naturally Yes. เนี่ยพอผม Thank ดู you. ญาติกัน I think he มัน really แขวะ means กัน it, อะ Eula. ก็ทำให้รู้เลยว่า His tone เล was สิกอะ harsh, ลืม but ยู he ล่า keeps แล้วอะ glancing ว่ายูล่าคือใคร Okay. อะจนกระทั่งรู้ชื่ออะ Hey, no. How helping me when... This is the best reason you could come up with? You think tacking on the word family will be an... You should be ashamed. Seems everyone in the Lawrence clan is this way. All right. Looks like it's time for the mascot to... คุณต้อง Here you จำไว้ว่า go. แสงตรงกลาง One ให้ for มีส่อง Eula ไว้ and one มี for ส่องไว้อันหนึง Lessig. ได้ What is this? ได้ Candy? จะไม่พยายามมือบอลนะครับ Yes, that's right. Oh, thank you. So Eula has been... But now that you... Let me clarify. Eula will never. Yeah, you're probably right. If you're going to keep saying not... Oh, Sorry. I'm back. Oh, All ขอ right. โทษที่ทำให้เสียเวลา I'll take นะ him in- แต่ All right. ก็ไม่รู้จ You'd ริงๆ better อะ rest up and regain your strength. ไม่รู้จริงๆอะ Now, let's see if there's any way to keep raising the yeah. platform higher. We probably will need to find a mechanism that's like a lamp. ไปนี่แหละได้ละ Strange. Is that really the Lessig that I know? You shouldn't always judge people based on the way you knew them before. the colored pieces of the bullet have melted. Yes, the lens is made of materials that are easily melted by light. Why? Is it me or do I smell something sweet here? ทำไม ฮะมันนะเชี่ยอย่าพึ่ง เก็บมาก่อน What the fuck แป๊บนึงนะ กูงงว่ะแล้วกูจะไปยังไงอะปีนก็ไม่ได้ นี่เป็นพื้นผิวที่เราปีนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แล้วกูงงละของคมทำให้ฝั่งนี้เหลืองก่อนอย่าไปหมุน เหลืองก่อนโอเคเหลืองก่อนฮะแป๊บนึงนะอ๋อเหรอโอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยอ๋อโอเคแล้วก็แสงตรงนี้ก็สาดโดนอยู่ดีเปล่าวะโอเคมากNo! ไอ้เหี้ยเชี่ยแหมโคตรกวนตีนเลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเกือบแล้วผ่านได้ใช่ปะเนี่ยผมกะจะทำแบบเนี้ยเดินลอดมาอย่างเงี้ยกะว่าจะทำอย่างนั้นเว้ยอ๋อโอเคถ้าเกิดเป็นแสงสีเดียวกันก็คือจะไม่ละลายกันเองดีอย่างน้อยมีหนทางThat's nice โอเคโอ้โหแม่งจำเป็นต้องเปิดจริง And Paimon thought it looked big from the outside. This place is massive. It is a magical tent, after all. The inside is much larger than it appears from the outside. Haven't you heard stories with this sort of thing before? เต็นท์แบบนี้อ่ะเหมือน Alice in Wonderland นะ Has appeared. This should be the last level. อันนี้ Yes, เห็น don't worry. We're almost to the top of the tent.
The last thing we need to do is raise the crystal light to the very top of the tent. After the stage collapsed, I realized that having it raised only halfway makes it look a lot like the stage at the Grand Bazaar. Have any of you visited the Grand Bazaar before? Grand No, Bazaar I haven't. Grand Bazaar นี่คุ้นๆเว้ย I've gone there a few times with Master Tainari. The Oh, Grand place Bazaar is นี่ bustling with all kinds of vendors. And if you're lucky, อ๋อ โอ you เค can see Nilu perform her Festival dance. ของซูเมรุ Oh, โอเค a dance from Sumeru? I'd like to see that myself. If only it were on the way back, then we could stop there. Eh. It doesn't matter if it's on the way or not. I would be happy to take you whenever you have time, Eula. Great. I'll take you up on that offer. เอ้ย พวกเราก็เคยไป Now that Paimon thinks about it, ไปเอาโค้งขึ้นมาก่อน more times than Paimon can remember. Really? My father used to help with festivities at the Grand Bazaar and would always give me candy during the events. I was just a kid and didn't understand anything. I was happy as long as he gave me some candy. To me, fairs and festivals were the best things ever. I always thought my father was amazing and wanted to be just like him when I grew up. But aren't you a scholar in the academia, Maimuna? As far as I know, scholars seldom could spend time doing anything but research. I doubt you could have time to assist your father in preparing festivities. Yeah, seems you read me like a book. When I had the choice between becoming who I wanted to be and who my parents wanted me to be, I ended up choosing the latter. But I was never happy about it. ตรงกับยูล่า It's almost the exact opposite of Eula's situation. You must have already realized that. ตรงกับยูล่า Why else would you set up all the booths here and make this place like a fairgrounds? Yes, but I'm still not as happy as I imagined I would be. I realized that attending a fair and running a fair are two completely different things. The main reason my childhood was so fun and carefree is because my family worked hard. But my father knew how difficult and tiring running a fair could be, so he wanted to push me towards academics. But in the end, I didn't do well in either. I gave up on myself and resorted to investigating ley lines in the desert. Some things happened, and then I accidentally ended up here. โห I finally had a chance to make my wish of running a แล้ว fair หลงมา come กี่ปี true. อ่ะ But after seeing everything come crashing down, I feel like I've lost the strength to go on. It's not as bad as you make it out to be, Maimuna. No need to feel so down. You have the courage to change, and you've been actively guiding us on this journey. Someone who's given up on themselves could never do these things. Oh, Kale. I understand my situation That's also better than fine. anyone. You don't need to try to comfort me. It's not that I'm trying to comfort you. It's just that people sometimes don't realize that their actions speak louder than words. Believe me, this is something that I learned from my time together with Eula. อ๋อ What are you trying to say? Oh, nothing. Now, let's get that crystal light fixed. All right. ถ้าเกิดการที่คัสซีนผมคือในคัสซีนเนี้ยคือผมต้องเอาโคมขึ้นมาใช่ไหมงั้นแสดงว่าเขาแมปยังไม่ดีนะ แสดงว่าแมปนี้เหมือนยังทำไม่เสร็จนะ แสดงว่าอย่างที่ผมพูดไปว่าแมปเนี้ยมันดูเหมือนทำไม่เสร็จนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมทำอะไรยังไม่สำเร็จก็ตามปกติแล้วคัสซีนจะไม่ขึ้น Oh, look! There's a water droplet over there! แล้วไอ้เจ้านี่ Eidolon! It must have been trapped in the curtain. But at least it seems to be okay. คือเกนชินอีเวนต์ก่อนหน้านี้มันก็ไอ้นี่ไงมันก็แบบต้องปลดล็อกนี้เสร็จก่อนนะคัสซีนถึงจะขึ้นอะไรอย่างนี้มันผมรู้สึกว่าเหมือนมันสร้างไม่เสร็จอยู่ระดับนึงนะโอเคมาผมยังไม่เข้าใจเลยว่ามีไปทำไมแล้วก็Wait, what? Okay. ไปเอาของไหนวะ
แต่คัสซีนปกติเหรอวะโอเคงงว่ะของอยู่ไหนวะไปข้างบนได้แล้วอ๋อโอเคมีแค่หมูกับนั่นติดกระจกก็ไปตรงนู้นเย่มีแสงตรงนี้จับอยู่ยังฉายไม่ได้โอเคจบมาตรงนู้นเราไม่รู้ว่าจะไปยังไงงั้นเราติดกระจกไว้ตรงนี้เลยดีกว่าหมุนโค้งต้องกด2เลยเหรอโหอ๋อแล้วมันพาเราเดินไปทางนู้นโอเคโอเคเฮ้ยแบบนี้สุวะแบบว่าอะไรอ่ะอ๋อโอเคโดนดาเมจนะอ๋อใช่ละโอเคแค่นี้จริงดิหมุนโคมแป๊บหนึ่งนะแล้วหมุนไป Good. ทางไหน That should do it. อ๋อเฮียมองไม่เห็นโอเคโอ้ยแค่สวย easy เฮ้ยโคตรสวยเห็นไหมจะบอกว่า Day 2 จบแค่นี้อ่ะ ใช่เหรอแต่ถ้าคนอื่นแม่งจะปวดกระบาลใช่เหรอวะผมว่าไม่ปวดกระบาลนะแต่แม่งแบบกูพลาดไปแล้วอ่ะกูขอแก้ตรงนี้ได้ปะแก้ก็ไม่ได้ Hey, Idea! We're back! ก็ไหนว่าจะพาไปพักไง Oh, I was starting to wonder what was taking you so long. But don't worry, Lessig is recovering well. นานเหรอ I'm pretty good at taking care of people. Seems I found another good thing about myself. จ้า I don't know if I should be worried for him or happy for her. The shadow. It's massive. Wait. The shadow just now. It's. โกความมืดเหรอ Seems he still might need a little more time to recover. เกิดอะไรขึ้นเงา Tell อะไร me, did everything go well for you all? เงาอะไร Of ก่อน course. With a team like the Traveler, Paimon, Kale, and Eula, they're at least 40 times more reliable than you ever Ow. were. Only I hate 40 her. times more reliable? That means I'm still pretty good then. ฮะ I guess it's impossible to feel like you've lost once you've already given up. I'm a little concerned about how comfortable you are with that. Huh? What has happened? How did I get outside of the tent? อ้าวอะไรวะ That's right. I remember meeting Eula, and then. My head.
Oh, you're awake now. Don't worry. That's just a side effect of your treatment, Lessig. I'm afraid I still feel a little disoriented. ว่ารักษายังไงวะ Lessig Lawrence. Oh, it's you, Eula. All right, I'll do it. I'll come back to Mondstadt with you and abandon my wild efforts to restore the Lawrence clan. Interesting. Now you want to talk. มาที่นี่ Seems like เรื่อง you've นี้ had a change of heart. เหรอ In that case, maybe you'll be able to explain everything in detail for us now. I admit it, yes. I came here in hopes of finding a way to restore the Lawrence clan to its former glory. ยังไง It was a long journey, and I didn't always know the way. I passed through Liyue and Sumeru. อ่าฮะ There was even a time when I lost my wallet and had to เฮ้ย live ใช่ in เหรอ the wild. เหี้ย But the peculiar thing is, I realized that nobody knew me out there. And not a single person even cared about the Lawrence clan. เออ You and I are like glass pawns that were raised in shackles. We were taught to act like nobles, but outside the walls of our home, the people of Mondstadt despised us. เออไง Such pompous, hateful, and stubborn teaching. It all culminated to making us cling to the old aristocratic dogma in an attempt to maintain our pride. It's like a never-ending game of tug-of-war, but it is meaningless. You understand. Or I should say, you have already long understood. But I'm afraid that I have only just realized this. Paimon sorta understands what Lessig is saying. Everything he said is true. Your family is probably unaware that you've already changed how you see things. Yes, this has all happened recently. After coming to this domain, I realized the Mondstadt that I want is one where not everyone fears me. All that I and many other members of the Lawrence clan long for is a place where we can live peacefully with others. Lessig, both you and I never had anything to do with the glory of the Lawrence clan. That is all in the past. We are just ordinary people. I originally planned on returning to Mondstadt after taking care of things here. I never thought you would come here. I was completely shocked, which is why I reacted like I did. I'm sorry. See, people can always make different choices, and it seems that Lessig has also chosen to become someone he truly wants to be. ลูกหลานก็เป็นแบบเดียวกันหมดอะคือตระกูลเราได้มันเป็นตระกูลเผด็จการ Yes, about that. I'm afraid I haven't quite found my own purpose in life yet. That's all right. Being able to clearly choose between becoming who you want to be and who your parents wanted you to be is already a step in the right direction. How to find true happiness is probably one of the most difficult research topics of all. I have a suggestion for you, Lessig. Why don't you return to Mondstadt and tell your parents what you just told us? โง่จะฟังไหมน่ะ They'll probably try to tear me limb from limb. But what about you? Did you ever tell your family about what you think? This is something that I've been thinking about, too. Perhaps the two of us can sit down with the rest of the clan and discuss it with them. The Lawrence clan is just like this stage. It was once home to glorious performances, but those days are now long gone. And it is time for the stage to be updated. She's so solid and tough, but also clear and open, like an ice cube. Is that why she's able to dance anytime and anywhere she wishes? Are you all done talking now? Yes, I think so. By the way, that is for you. Please take it. I found it on Lessig earlier. Wait what Oh, it's one of the missing components! Wait, so you had it all this time? Why didn't you give it to me earlier? Well, you didn't ask. All right, I admit it. I forgot about it. Okay, we'll let the traveler hold on to it for now. อ้าวโอเค Wait, this looks like... It looks pretty familiar. Have we seen one of these before?
มันคือกล่องใส่ลูกอม Ah, right! I also bought a similar box at the last festival. Yes, people often use this kind of box for candy at festivals. This was one of the materials originally used to create the tent. ฮะ But now that the tent has been repaired, we no longer need it. คืออะไรวะ ได้เหรอ Eating the candy from the box as an adult will never be as delicious as it was when you were a kid. But if you really think about it, there are way more things you can eat as an adult. ทะเลาะกันแบบละครไทย So when it comes down to it, eating candy is sort of like life. It's just another choice. กูมาเจอ168 รอบแล้ว So, as of now, we've already collected 3 of the missing components. Only 1 more to go. จริงเหรอ I'm sorry that repairing the tent took so much of everyone's time. You should all head back and have a rest. I'll lead the way. กล่องใส่ลูกอมที่เหมือนเคยเห็นมาก่อน แย่โอ้โห ความหมาย Do you มัน want to come fish blasting ลึก with ซึ้ง me? ขนาด I'll นี้เลย get grounded for a whole day, but it's way worth it because the fish taste so good. Da, da, da. ทำไมเหรอช่วยปะช่วยปลดปะอย่าบอกกูนะว่าแน่กูนึกว่าขยับได้ไอ้ห่าตามหาเพื่อนมาอีก2 ตัว Da, da, ไม่ใช่ da. ตัวนี้โหอะไรวะเนี่ยน่ารักว่ะโอ้เฮ้ย Treasure, more treasure. เยี่ยมคือผมมองหาตั๋วของเคย่าอยู่อะแป๊บหนึ่งอ้าว นี่ไง โอ้ยกดผิด เริ่มเกมอะไรวะอ๋อไงต่ออ๋อได้แล้วโอเคต้อง150 ใบไม่ใช่เล่นๆนะ Glad there weren't any poisonous mushrooms inside. กล่องจระเข้กล่องมีหลายรูปร่างกล่องจระเข้กล่อง M กล่องจระเข้กล่อง M
คาถาเฮ้ยกล่องจระเข้กล่องหุ่นไม้เท้าดิกล่องจระเข้กล่องหุ่นไม้เท้า ไม่ได้แดก Glad there weren't any poisonous mushrooms สุดจับ inside. ฝากพี่ไปเก็บไป นอกรอบไปเควสหลักก่อน ได้เชี่ยแม่งชุดเคยานี่แม่งเอาเรื่องเลยนะไอ้เคียต้อง150 อันนี่อะไรคู่มือสวนสนุกรวบรวมความสนุกไปยังไง30 ใบตอนนี้40แล้วได้เพชรฟรีไม่ได้เห็นสีม่วงเลยไม่เห็นสีม่วงเลยช่วงนี้ทำไมมันช่างยากเย็นถึงเพียงนั้นโอเคไปไหนดิซิลเวอร์คอร์สยาดไหนคันย่าวัสดี thank you ที่มาไหนอยู่ไหนวะกูถามจริงเฮ้ยแป๊บนึงนะขอก่อนอันนี้ขอก่อนแป๊บนึงคือมันต้องมีแป๊บนึงเนอร์อย่าเพิ่งลั่นเนอร์44 ใบกับอีกเพียบเลยโคโคมิว่าไง Hey, Kokomi! โลเคชั่น Day 2อ๋อโอเค Oh, you're back. I trust your adventures to the forest went smoothly. เยอะ You could say that. How about you? Up to anything today? Well, I suppose it's time I told you that as the divine priestess of Watatsumi Island, I shouldn't actually be here now. The truth is that a relic known as the Shinro casket was lost from Watatsumi Island long ago. But recently, an orb matching the relic's description suddenly began emitting light, almost as if it was guiding people to it. This is what led me to find the relic's whereabouts. สรุปคือโคโคมิไปตามหาของเหรอ I wasn't lying when I said that. Goro has often told me that sitting at home reading light novels is not the best of practices, and that I should try to get out more. As I made my way from Watatsumi Island to Sumeru, I enjoyed a variety of breathtaking sights. It really is a beautiful nation. ก็ถือว่ามาไกล I น่า even ดู stayed in the rainforest for several days. นึกว่าที่เราได้ I หลี was เวก่อน surprised to find that the relic had ended up in the desert. I knew it was somewhere here, but I still couldn't pinpoint the exact location. Though I feel that Idia was not intentionally trying to hide anything from us, this domain does have plenty of secrets. I'm sure you've sensed that too. ก็มีบางอย่างผิดปกติอยู่จริงๆบางทีอีเดียทำตัวลุกลี้ลุกลนไหนแต่ความสัมพันธ์กับอลิซอีก Now that you mention it, a lot did happen today. คลีมีจุดให้บอกแล้วน้องอยู่ไกลมาก โอเคได้เดี๋ยวไปหาน้อง I see. When you found Lessig, did you also happen to find any clues related to this domain? ไม่นะไม่ I'm afraid that he was caught up in his thoughts and didn't pay attention to his surroundings. Actually, before the world was flipped upside down, this domain didn't look anything like this. Hey, everyone! Oh, I hope we're not interrupting your conversation. It's all right. You two did a lot today.
care to join me for a cup of tea? Sure. That would be perfect. เฮ้ย Eula and I just made some snacks. เฮ้ย เอาจริงๆนะ อยู่ดีๆ ผมนึกอะไรบางอย่างอยู่ในหัวได้ ถ้าโคโคมิรู้จักกับโคเล่แล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมอยากให้โคเล่มาเจอโชกุนมากเลย อยากนะ แล้วแบบว่าได้พูดถึงนาฮิดะด้วยว่านาฮิดะเป็นยังไงบ้าง เทพไม้เป็นยังไงนู่นนั่นนี่ให้โชกุนได้ฟังอ่ะ น่าสนนะ เพราะว่าเทพทั้งสององค์เนี้ยเหมือนกันคือเสียรุ่นพี่เสียพี่สาวไปอ่ะเหมือนกันเสียพี่สาวไปเหมือนกันอะไรอย่างงี้ผมก็เลยว่าอยากให้โชกุนกับนาฮิดะมาเจอกันเร็วๆเอาจริง Turns out Idia has a cooking stove and oven. Seriously, why didn't she mention it earlier? Oh, so did you make us some moon pies? No, I made something called storm crust pie. Huh? You should try one, traveler. Storm Crust Pie อ๋อ And I made some pita Mày cũng- pockets. You can try some, Kokomi. It should taste great คน with หนึงเสี tea. ยพี่คนหนึงเสียตัวเอง Sorry, I should call you General. ใจเย็น I would be happy to try some. By the way, Eula, how's your cousin doing now? Oh, him. You would never guess, but he's busy over by the oven now. แม่งจบจริงเฮียเท่าไหร่วะ1 ชั่วโมงครึ่งไอ้เฮียโคตรเร็วอีเวนต์จบอย่างเร็วเลยมึงอะไรวะนะอีเวนต์เหรอโหอีเวนต์มาปลด Day 2เนี่ยนะจระเข้ปืนน้ำอะไรคือปืนน้ำไอเนี่ยโอ้เฮียอาร์ตครีโคตรสวยอ่ะอาร์ตน้องสวยมากเลยอ่ะโอ้โหแม่งโอ้โหโปรโมทขายน้องอย่างจังนกกระจอกน่ารักที่สุดใช่ไหมอ๋อไออีเวนต์นั้นที่เราไปเจอมาอ๋อก็คือโซนสวนสนุกคือโซนกิจกรรมของอีเวนต์นี้โอเคเรียบร้อยจ้ะนั่นไง2 คนนั้นเป็นไงบ้างว่าตามมาก็เห็นเลยขอเวลาแป๊บเป็นไง As a descendant of the illustrious Lawrence clan, I learned many skills during my journey. For โค example, เล่แถวน้ำพุเมื่อกี้ baking flatbread. Good. This should be just the right amount of heat. I had no idea you knew how to bake. I thought you'd be the type who'd never get anywhere near the kitchen. I've been meaning to ask you. Do you have time later? Could you teach me how to make those delectable snacks of yours? Oh, but that might take some time. Besides, we're not here to get to know each other as family. So again, you're worried about our ties within the Lawrence family. Fine. But you said yourself that we're just ordinary people. So why don't we learn from each other like regular cousins would? โอเคเจ๊ว่าไงครับราชาของเล่นมายามาฮิดะมาดีเฮ้ยสวยนะเฮ้ยทำไม NPC อีเวนต์นี้แม่งสวยจังวะ NPC อีเวนต์นี้โคตรสวยเลยเฮียหลายตัวแล้วไอ้ห่าอันนี้คือยังไงคือมันเป็นยังไงเดี๋ยวนะมันก็คือกิจกรรมจิ้งจอกที่ว่าเนี่ยเหรอโอเคก็คือต้องมาเปิดกับคนนี้
กูนึกถึงอะไรรู้ปะผมนึกถึงตัวไออะไรนะที่อยู่ในซีโนเบลดอะที่มันใช้หูแทนมืออะที่มันใช้หูแทนมือตัวกลมๆแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเหมือนเลยเหมือนตัวที่อยู่ในซีโนเบลดเลยอะเหมือนมากอะโอเคไม่มีเสียงภาคผมไม่เนี่ยนะนึกถึงเฟอร์บี้มันไม่เฟอร์บี้เลยมันไม่เฟอร์บี้นะเว้ยบอกไว้ก่อนมันไม่เฟอร์บี้นะไอ้เหี้ยตัวอะไรวะที่แม่งเป็นโคตรเดียวกันกับไอเล็กซ์อะตัวอะไรวะโอเคกิจกรรมเนาะไว้ก่อนไปนึงไอนั่นผมโชว์ให้ดูมันเซโนเบลดผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอไหมนะนี่ผมเจอแล้วไอ้เชี่ยแต่ไม่มีฉากไหนที่โฟกัสมุมกล้องไปหามันเลยนะผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโอเคได้ละเนี่ยเหมือนเปียบเลยเนี่ยไม่เหมือนเปียบเลยเชี่ยไอตัวเนี้ยผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะไม่เลยในจักรวาลซีโนเบลดอ่ะจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรครับเหมือนเปียบเลยเมื่อกี้มันใช่เลยเว้ยเฮียไปแป๊บนึงคลีอยู่ไหนวะอะไรอะโคเล่อยู่แถวน้ำพุเหรอน้ำพุใช่ปะน้ำพุแถวนี้ปะไม่ใช่ดิโอเคไอ้นี่ข้างล่างนี่ไงเจอละกระตุยพี่เรียกกระตุยเหรออยู่ดีๆกล้องหันเองคืออะไรวะโอเคใครอ่ะอีเดียนี่แป๊บนึงเราคุยได้ใช่ปะไอ้บ้านหลังใหญ่ที่มีน้ำพุเหรอโอเคขอคุยก่อน Oh, how is everything? Discover anything new? Let me know if you find anything interesting. อ้าวไม่มีอะไรเลยบ้านหลังใหญ่ที่มีน้ำพุพวกมึงยืนอยู่นี่เองเหรอ โอเค This is the first time I've had tea that tastes like this. It seems Inazuman tea is a lot different from what we have in Sumeru. Yes. ชารสชาติ It ต่าง seems กัน people in Sumeru like to put spices in their tea, right? Yes, that's right. But I still can't get used to it. If I had to pick, I'd drink coffee, even though it gives me insomnia sometimes. เหรอก็ถือว่าบทพูดสั้นมากเลยนะโอเคมาดูกันคลีอยู่ไหนวะ day 2 ตำแหน่ง day 2 location day 2 ไหนดูหน่อย
ไปทำเฮียอะไรกันตรงนั้นวะน่ะทำอะไรกันน่ะตัวหนึ่งเว้ยวัดใกล้ๆต้นไม้ใหญ่น่าจะเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันที่เราไอ้นี่ที่เราไปหาคีย์ไอเทมที่เดย์วันแป๊บนึงทำเฮียอะไรกันตรงนั้นวะแป๊บนึงนะต้นไม้ใหญ่อยู่ไหนเราอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมโอเคผิดวาร์ปไปหาคุณไม่ใช่วาร์ปนี้อ่ะจริงวะ What the fuck โอเคไหนขอดูหน่อยต้นไม้ผมแปะแมปไว้แล้วนี่แมปปอแปะแผนที่ไว้ด้วยเหรอแป๊บนึงนะเดย์2ตกหล่นเจอแล้วเดย์วันหลังจบเควสเฮียชิบหายแล้วหาไม่เจอไม่เห็นแมปอะโอ้ฟักเกือบละโอเคกูเป็นไรเนี่ยไหนต้นไม้ตรงนี้มันจะมีทางเดินทางเดินแบบเนี้ยโอเคต้นไม้ใหญ่เราอยู่ต้นไม้ใหญ่เราต้องหาตำแหน่งเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าน่าจะใช่นะนี่ไงตำแหน่งต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีพลังงานอยู่แถวๆนี้นี่พลังงานสีฟ้ากดแมปใหญ่ขึ้นมาหน่อยเฮ้นี่ปะวะไม่รู้อ่ะใช่ปะวะแต่แป๊บนึงโอเคขอเวลาแป๊บนึงตำแหน่งน้องหายากเหมือนกันนะโอ้โหเยี่ยอยู่บนต้นไม้จ้าโอเคขอเวลาแป๊บนึงเรท7 คนเฮ้ยจบแล้วเหรอสตรีมจบแล้วเหรอ thank you ขอบคุณที่มาด้วยนะครับผมฮะอย่าพึ่งนะไม่ว่างหาน้องอยู่ว่าแล้วมึงโอเคน้องอยู่ว่าไปให้ดูแล้วเทียบดูไปเช็คเกนชินแชทแล้วเทียบแมปดูโอ้โหอยู่อย่างงี้อ่ะฮะอ๋อพอใกล้ๆโอเคได้ประมาณนี้ไปแมปไว้มากลับมาที่จอสตรีมต่อไหน โ
ผมนึกตอนนี้ในหัวผมนะมันนึกถึงประโยคของซับซีโร่ประโยคนึงใกล้กว่าที่มึงคิด ลูกแข้งบอกฉันรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆซับซีโร่ด่ามากูใกล้กว่าที่มึงคิด โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอามาไหน I want to ride the choo-choo cart with Miss General. Up, up, อ๋อโอ้อย่าให้เจ๊นั่งขี่เลยว่า I guess the ride makes her a little dizzy. จ้า Ah, so you noticed. Very good. Was it the stars spinning in her dazed eyes that gave it away? Yesterday she said she had lots of little golden stars floating around her. เออ But she seems to be doing a lot better today. If Mom were here, she'd probably say the stars are all fish that fell into the clouds. โอเคแล้วแป๊บนึงนะอ๋อมาที่รางรถไฟอีกรอบนึงน้องชอบเล่นโอเคกลายเป็นกิจกรรมเมนของนางไปละโอเคกิจกรรม Day 2ไม่ใช่NPC Day 2หมดเท่านี้ไปวันถัดไปนี่ไงซับซีโร่กับสกอร์เปียนคุยกันอยู่เฮ้ยคืออะไร ใจเย็นไหนอยู่ไหนจ๊ะตรงนั้นเลยวะโอเคผมคิดถึงเกม Mortal Kombat ปะทะ DC Universe มาเว้ยแล้วผมก็ไปดูเนื้อเรื่องใหม่เฮ้ยเอาจริงนะบ้อง360ผมมีนะอยากเล่นให้ดูแต่ด้วยคำที่ว่าระบบมันแย่ ระบบแย่เนื้อเรื่องโอเคแต่ระบบแย่มากแล้ว Fatality ก็ไปไม่สุดแบบ Fatality เด็กน้อยอ่ะบอกไว้ก่อน Fatality แม่งเด็กน้อยมากคุณแม่งไม่ใช่ Fatality อ่ะส่วนอะไรนะส่วนฮีโร่ DC ก็แทนที่จะมี Fatality ของตัวเองก็ไม่มีกลายเป็นฮีโร่ Brutality มึงแบบมันไปไม่สุดอยู่แล้วอ่ะ อะไรอย่างงี้ฝืนทำไมวะอะไรอย่างงี้ขอ MK9 ผมเคยร้านให้ดูแล้วครับแล้วบอกตามตรงไม่หัวร้อนกับชาวคอนมากถ้าจะแปลเนื้อเรื่องอีกรอบบอกผมได้นะก็ผมยอมติดตั้งกลับมาเล่นได้นะตอนนี้ผมมีครบทุกภาคเหมือนเกี่ยวกับจักรวาลใหม่อ่ะจักรวาลใหม่ผมมีครบทุกภาคไหมผมมีภาค9ผมมี10ผมมี11ใน PC ทั้ง3ภาคเลยผมครบหมดเลยนะครับผมถ้าเกิดอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกก็ได้นะแต่อาจจะไปดูคัสซีนสักหน่อยหนึ่งเพื่อเตรียมแปลนะครับผมเตรียมแปลอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะศัพท์บางศัพท์คืออาจจะยังไม่เข้าหัวผมเท่าไหร่นะมา Day 3 ว่ามา You do that? Oh, but that's too much. I can't. อะไรลูก No, really, it's alright. We want to do everything we can for the domain. Yes, and to be completely fair, I'm the one who caused this terrible mess in the first place. Oh, มึงทำอะไร what happened? Did Paimon miss something? Hello, you two. Lessig was just telling us what happened. บอกมา Perhaps you should allow me to explain. บอกมาเร็ว I'm afraid it was I who caused all this trouble in the domain. เกิดจากอะไร Yes, it was Lessig. To be precise, I saw a most exquisite water orb at the entrance of the domain. It reminded me of an astrolabe my grandfather gave me when I was 7 years old. I was curious if it could rotate, so I reached out and touched it. Little did I know that it was the core of this entire domain. What I mean to say is, I knew something was wrong as soon as the whole place started flipping. ตอนนี้เคลียร์จักรวาล It's เกม not just ที่ดองไว้ your fault. I failed in my responsibilities as the caretaker here. Oh, I knew I should have put the core somewhere more secure. Oh, you mean the big ball of water at the entrance? Yes, that's the one. Anyway, after giving it some thought, Lessig has offered to perform some more repairs and maintenance to help support the domain. But we were concerned he wouldn't be able to handle it all alone, so Eula and I will also stay here to lend him a hand. ก็ที่ But พูด don't กัน be เมื่อกี้ mistaken. I'm not doing this out of the kindness of my heart like Kale. My job is purely to monitor and ensure that Lessig doesn't cause any more trouble here.
ด่าฟาดแม่งด่าฟาดแม่ง I don't think anyone's buying that anymore, Eula. Though I do remember that Amber mentioned we should just nod and agree when you act like this. อะไรเหรอ Right. You better not slack off today, Lessig. No, I'll get right to work. Either way, Lessig is going to be in charge of making lunch for everyone today. ฮะ เดี๋ยวนะ แดนมายาจะพัง มึงลงโทษมันโดยการให้ทำข้าวเที่ยง เบาไปไหม เฮ้ย แดนมายาพังนะเว้ย เอ้ยเดี๋ยวใช่เหรอ มึงมึงไม่โฮโยเวิร์สมึงไม่ต้องเซฟขนาดนั้นก็ได้ โอ้ยกูเข้าใจว่ามันจะออกดาร์กแต่แบบว่ามีนิดหน่อยก็ได้ มึงไม่ต้องเซฟขนาดนี้ก็ได้กูเข้าใจว่าเด็กเล่นเยอะแต่แบบให้มันจริงจังบ้างให้มันรู้สึกแบบเราเติบโตไปกับเกมอย่างเงี้ยมึงให้มันเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ครับโอเคนะโฮโยเวิร์สนะโอเคไม่รู้ว่าจะฟังกูหรือเปล่าแต่ก็ฟังกูหน่อยนะโอเคนะมึงต้องเซฟก็ได้มึงจะดาร์กหน่อยก็ได้โอเคนะเฮ้ยแม่งให้ลงโทษทำข้าวเที่ยงบ้าปะเนี่ยเกมเหรอ Yes, I'll try, but I'm not sure if my skills will prove satisfactory. What was that? No, I mean, thanks everyone for giving me a chance to redeem myself. I can already feel new strength kindled inside me. Ha ha ha. Yeah. No, maybe that's just the heat of the oven. Very good. But you should conserve your strength. Many parts of the domain are still in disrepair, so we have a lot to investigate. Seems Adia has a little more ชั่วโมงจริง competitive ปะ step after finding others to help do the work. เฮ้ยเดี๋ยวนะเนื้อเรื่องนี้ผมจะจ Now บภาย that ใน you 1 ชั่วโม three งจริง are ปะ situated, we can focus on what the rest of us will be doing today. ฮะ I'll go gather the others. We should get ready to leave as soon as possible. คือจะเรียกคนอื่นมาด้วยว่างั้นโอเคก็จบอีเวนต์ And แบบยิ่ง there ใหญ่ she เขาจะ goes. At least she seems to be happy. Maybe this is how it feels to be in charge. โอเคชิ้นส่วนสุดท้ายเหรออ้าวว้าร์ปไปนู่นเลยเหรอกูต้องเดินไปเองสินะเนี่ยขอเวลาแป๊บนึงI'm feeling all right today. พร้อมยัง I'll แมป take โซ the นสุด chance ท้าย to try to get some more done than usual. ใครมาใหม่อย่าลืมกด follow ด้วยนะครับ thank you ที่มาครับ if you are foreigner thank you for coming and fuck it คนเดิมๆได้เวลาเฉิดฉาย นี่วันนี้ทวิตมาไม่เด้งเหรอว่าใครกด We need to head here first, then make our way over to there? There's a lot of writing. ฮะแป๊บนึงนะกูไปเก็บยังไงเนาะไปหาหยดน้ำข้างใต้มันหยดน้ำสวัสดีจ้ะไหนอ๋อเนี่ยโอเคขอเวลาแป๊บโอ้อย่างนี้นี่เอง
กูคิด We may ว่ากู leave เอา at จีน any นี่แหละ time. กูเอาจีนนี่แหละเป็นฮีเลอร์ไว้ก่อนไปโอเคกี่ใบแล้วเนี่ยเครื่องเล่นพาเพลินโอเคจิ้งจอกน้อยปลดไปแล้ว52 ใบจำนวนมันก็เยอะนะถุงหนึ่งจำนวนก็เยอะนะตอนแรกก็ว่าเฮ้ยแบบ4 ใบนี่นิดเดียวนะแต่คิดว่ามันก็โอเคอะถ้าเจอหลายๆใบในเวลาเดียวกันมันก็โอเคอะไหนนี่กูต้องเดินขนาดนี้เลยเหรอชิบหายทั้งแมปคุณเต้200 กว่าใบไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ขอแค่ปลดล็อกชุดกูก็พอแล้ว เหนื่อยไม่เห็นว่าสูงกว่านี้หน่อยโบสายอ๋อ เปิดปะสถานีนี้ยังไม่เปิดโอเคเดินหากล่องตามทางเลยอ้าวนี่ไงตัวเจอแล้วเจอง่ายดีอ๋อทางมันถูกบล็อกอยู่โอเคยังไปไม่ได้ที่มันยืดเวลาไว้ตั้งเดือนหนึ่งนี่ก็เป็นเพราะว่าไอ้นี่เลยเนี่ยเป็นเพราะว่าให้คนเดินสำรวจครับก็ได้นะว่าแมปมันน่าสำรวจดีมันทำแบบน่าสำรวจแหละแต่ปริศนาหน้าหัวอุ่มแม่ประเด็นอะเป็นไรวะมันส่องแสงกันนะใช้เราทิ้งเหมือนแอปเปิลน่ะเหมือนเกาะแอปเปิลแหละแต่เกาะแอปเปิลนี่เป็นอะไรที่แบบโคตรสนุกเลยแต่เกาะแอปเปิลล่าสุดนี่โอ้โหยังไม่สนุกเลยอ่ะเกาะแอปเปิลเหมือนแบบ We're going to retrieve the last missing component. My working theory is that the director listed on the sign hasn't. No details slips by our general. What's a director? A director is a kind of job. The one we're looking for is named Zosimos. Zosimos is responsible for managing everything that happens on the stage, similar to how Idea is responsible for managing the whole realm. Whoa! Sounds like Miss Idea must be way busier. You'd think so, wouldn't you? Care to comment on that at all, Idea? Maybe someone else can explain. I'm just enjoying taking it easy, as usual. อ้าวมีอีกเหรอไหนอ่ะอยู่ข้างบนนี่แหละเห็นป่ะนะไอ้หุ่นนี่มันพาเราไปไหนหรือเปล่าไงโอ๊ตอะไรหรือโอ้โห Glad there weren't any poisonous mushrooms เช็ด inside. แค่คุณโอ้โหคอลเลกเตอร์เบิลยุคเพย์2มาเนี่ยไอ้เฮียซ่อนอย่างมิดเลยเช็ดแม่เฮียกูนึกว่ากูหาการ์ดซูโม่ไซเมอร์จะเป็น10หรอกไอ้ห่ายังเหมือนเลยได้หรือ
สวยๆฟึบเฮลเย่ไม่เห็นจริงดิเดี๋ยวเล่นจบนี่เดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าที่เราเจอ NPC ตาสีฟ้าและผมฟ้ามันเกิดจากอะไรแบบไม่เข้าใจอ๋อ The director doesn't get out much. He's almost always cooped up in his treehouse making props or writing scripts. นี่บ้านจริง But นี่ I'm ไม่น่าเรียก trying บ้าน to นะกูเรียก remember ศาลา now. เนาะ Where is that treehouse of his? Huh? You don't remember? Hey, don't forget. I'm just the mascot. I แล้วเพื่อน believe มันอยู่ it's ข้าง that ๆมัน way. ชี้ไปหาเพื่อนมันไม่เห็นจริงชี้ไปหาเพื่อนมันเอ้าตายหาแล้ว Though he might prefer to be โทษที alone. ผมนึกว่าไม่เห็นคอมเมนต์หรือเป Given ล่า he often has to move stage props, I suspect that he lives near the theater. And having a view of the entire stage would be useful when imagining a production's actual stage flow. So if I were him, I'd probably pick a treehouse over there. But how do you know which direction the theater is in? Simple. The overall layout and decorations look more exciting in that direction. Oh, good point. Why didn't I think of that? โอเคแป๊บหนึ่งไหนวะมันชี้ไปหาเพื่อนมันอ่ะอ๋อไอกล่องผิดปกตินี่เอง โอเคไงหนูโอเคกูพลาดเองไปแม่คิดถึงจังเยี่ยม QTE ก็เล็กเกินแม่กูเคียหันกล้องไม่ทันโอเค1 2 3ปึ้งเยี่ยมโอเคโหนี่ไงบ้านไม้เป็นบ้านไม้ที่ใหญ่มากโอเคอันนี้เกิดอะไรขึ้นเลยไปสวัสดีครับเฮียบ้านไม้มึงเฮียบ้านไม้มึงเจ๋งสัตว์โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยดีไซน์ห้องสมุดแบบนี้ผมคิดถึงทิงเกอร์เบลเลยอ่ะเฮ้ยแม่งไอเนี้ยห้องสมุดพิซซี่ฮอลโลอ่ะเฮียผมโอ้ยแม่งเหมือนมากอ่ะเหมือนจัดห้องสมุดพิซซี่ฮอลโลถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ภาค4อ่ะ Secret of the Wing อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะเชี่ยโคตรเหมือนอ่ะเชี่ยแม่เหมือนจริง Where did that blasted automation mechanism go? เอาป้ายด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวไว้ The male actor standees are here, but where are the female ones? Who's that? Idea? Yes, Sosimos! 'Tis I, Idea! How's that for a dramatic entrance? อะไร This is a surprise. I was sure you'd be. Curled up in a fetal position, crying to yourself? Wow, what a fascinating little creature. Did you just read my mind? The name's Paimon? And no, Paimon's no mind reader. Just call it an educated guess. It seems everyone shares a similar opinion about you, Idea. I knew from the start that a managerial role wasn't for me. But I found my true calling now. As a mascot! Mascot? Is that a new one? I don't remember casting you for that. Okay, enough about me. I'm just here to introduce you to some new friends of mine. คนเล่นกับยูล่าไม่มา And that's why we came to see you. Well, do you have the component that fell out of the central hub? I do. However,
I'm afraid the incident has caused many malfunctions with the stage mechanisms, and I can no longer put on any performances. เดี๋ยวนะ So คือมึง you're จะบอกว่า hoping ที่ to กู go ยื to นอยู่คือเว Runeton ที till we อะ help you fix the mechanisms, huh? No. Till we fix the stage, surely. I'd have thought he wants us to make some more props, no? Given that some of the standees are missing. Or maybe the component is broken and we need to fix it. You're all forgetting that the majority of his work involves writing scripts. I'll wager that he wants us to edit them. ใครเป็นคนพาเดาเนี่ย What has gotten into you all? What sort of person do you take me for, The component is safe and sound. I can give it to you now if you'd like. Although I was hoping that maybe you might be willing to help rescue my show? You're a big group. I have lots of roles to fill. It would really speed up the casting. A show? That sounds fun. อ๋อ Can we? อ๋อโอเคเหตุผลของชุดคลีได้เคย่าก็คือโอเคผมนึกว่าจะมีเหตุผลในด้านที่แบบว่าเป็นแบ็กสตอรี่ของแต่ละคนหรือเปล่าโอเคแค่ความหมายของชุดตัวละครที่มันมาแจกใน2ตัวเนี้ยโอเคผมนึกว่ามันจะมีความหมายเยอะกว่านี้ผมนึกว่ามันจะมีเนื้อเรื่องมากกว่านี้นึกว่าจะมีแบ็กสตอรี่มากกว่านี้ดีกว่าเกี่ยวกับชุดมันโอเคแค่แสดงเฉยๆโอ้ย Also, truth be told, I've hit a bit of a roadblock in my script and was just thinking about how to move the story forward. And then you all showed up. Suddenly, I got my muse back. I don't know how to explain it, but something about seeing all of you finally helped me figure out how to continue my script. Huh? You mean that story you've been stuck on forever? Are you serious? You really think you can finish it now? Yes, really. Just give me a little time, and I'll write it all up. ตรงๆก็ได้ In the meantime, I'll leave things to you, Idia. Whoa. And he's off to write the script. Zosimos has always wanted to write an epic story about a thief and a mage. Apparently, he got the idea from some rumors that were swirling around, but he only got as far as writing the intro before แป๊บนึงนะ writer's block set in. คือเหตุผลของการ Why don't มี you all ชุด take ของ some สอง time ค for นนี้มีแค่นี้จริงเหรอ yourselves while I see what I can do? We'll reconvene after the director finishes his script. คือบอกตามตรงนะ แต่ละชุดที่เกนชินสร้างมาทำไมชุดนี้มันดูมันคือเหตุผลที่จิ๊บจอยมากเลยอะ คือการได้ชุดของแต่ละตัวละครที่อยู่ในเกนชินอะโอเคดีลุกอะเราได้เห็นแบ็กสตอรี่ของดีลุกเว้ยมันเป็นเหตุผลฟิลชเป็นฟิลชมีแบ็กสตอรี่ของตัวเองคือการที่นางจะสร้างตัวตนใหม่ของตัวเองขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุผลที่ได้ชุดแต่ไอ้2คนนี้มันจิ๊บจอยมากเลย มันจิ๊บจอยจนแบบกูได้ชุดมาแล้วกูรู้สึกดีใจไหม กูต้องรู้สึกดีใจป่าวะอะไรอย่างงี้แล้วแบบแม่งไม่โอเคเท่าไหร่อะเหตุผลของการได้ชุดของแต่ละคนมันไม่โอเคอะบาบาร่ากับจีนเหตุผลของการได้ชุดคือไหนๆก็จะมาเที่ยวมาพักร้อนก็เลยมีชุดแล้วก็ไปผจญภัยกับคลีด้วยชุดนั้นอะไรอย่างนี้จริงไหมแต่นี่คือเหตุผลอย่างเดียวคือกูเอามาแสดงซึ่งนั่นแหละอายากะตัดทำเพราะต้องไปเป็นทูตทางการกับฟอนเทนเห็นไหมมันมีเนื้อเรื่องแทรกซ้อนมันมีเนื้อเรื่องแทรกไว้แต่นี่คือเหตุผลที่จิ๊บจอยมากจะรู้สึกว่าคุณค่าของชุดเนี่ยคุณค่าของชุดที่มันจะแจกในแพทช์เนี่ยแม่งน้อยอะแบบผมนึกว่าจะมีบอกตามตรงคลียังไม่ได้นึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีแบ็คสตอรี่ของคลีหรือเปล่าถึงได้มีชุดแต่เคย่าตั้งแต่ต้นอีเวนต์เหมือนปูอะไรบางอย่างที่ว่าเคย่าทำไมเคย่ามันถึงแบบมันดูเหมือนจะนำทางเหมือนจะรู้จักกับที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะมันรู้จักนิทานที่ว่าโลกในขวดน้ำก็คือโลกที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันรู้สึกแบบมันดูเป็นผู้นำเรื่องแปลกๆไว้อะไรอย่างนี้แล้วแบบมาฟังเหตุผลของการได้ชุดแล้ว
จิบจอยเหรอ หวังว่ามีมากกว่านี้นะส่วนชุดของเคลียร์เคย่าเล่นไปก่อน A director, my friends, is a storyteller. And the key ingredient to every good story is inspiration. The moment I laid eyes on General Sangonomiya, inspiration hit me for a brand new character. The heroine was the missing piece of the puzzle. The rest of the story flowed naturally from there. And now it's finished. So please, take a look through your scripts, and we will tell this story together. เคยอ่านออกไหม กูอยากถามคืออ่านออกไหมลูก Well, is everything clear? Director Zosima pronounce this word. กูว่าแล้วเอ้ยน้องแม่งตัวสร้างมีมสัตว์อะ Ah, that's sojourn. ไอ้เหี้ยน้องแม่งตัวสร้างมีมสัตว์ This is a very cute moment, so let's make sure that comes through in the performance. Oh, wait. There's another word I don't know here. It's okay, Klee. We can go through your lines together a few more times after this meeting's over. That would be most appreciated, Kaya. I had a feeling about you, 100 หรือ actually. 75 วะ 75 You ปี seem to know a thing or two about character acting. Tell me, have you acted before? 70 ป่ะ 70 You're too ปีป่ะ kind. It's all in the อายุ script, ยืน really. เข้าใจ It just rolls off the tongue. Oh, you ใช่ think เหรอ10 ขวบ so? เหรอ Well, you definitely have a knack เฮ้ย for เป็น it. F นะ I've ใช่เหรอ actually 10 been ขวบเหร looking อ out for someone with your talent. ผมว่าน่า If จะ I อายุ make เย it อะกว่า as นี้ a ไม่ใช่ big-time director, then I can see us working together for the long term. Be sure to stay in touch, okay? You and I are gonna go places. What can I say? Sounds good to me. Great. Fantastic. Now then, please go through your scripts one more time. But don't just read the words. Remember my notes. And really let the character inhabit you. I need to have a look at the stage, อายุ so หลัง I'll นั้นมัน leave ต้อง you อ่าน to ออก it. หมดแล้วดิ If you need me for anything, I'll be in the big theater right in the center of this area. Wonder what the theaters are like here. Let's go check it out while everyone's still getting ready. อยู่ข้างบนน่ะพูดน้ำมายายอยากเล่นซ่อนแอบกับเธอ เฮ้ย โอ้มึงขึ้นละอองแบบนี้ก็ง่ายดิวะ โอ้เร็ววะ เรียบร้อยเสร็จกูโอ้โหจ้ะเดี๋ยว Thank you It's important to replenish your supplies often when ข้าง you're บ out น in the มีบัน wild. ไดบันไดอยู่ไหนนะ ในบ้าน บันไดในบ้านเหรอ เนี่ยสร้างบันไดโคตรหนา เอาไปว่าคือความปลอดภัยมึงเต็มที่อ่ะ ไม่ต้องกลัวตกบันไดดีมาก หนาสัสเอ๊ะอะไรพี่ปักติวะอะไรพี่ปกติวะ อ๋อจ้ะThank you. Glad there weren't any poisonous mushrooms inside. เขียนแบบนี้เลยโอเคโอ้ป้ายมันเยอะแปลกๆเว้ยอ๋อแสดงว่า
อ๋อแสดงว่าไอ้พวกนี้มันแอบอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเฮ้ยกี่ตัววะไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอเสาวาร์ปไปวิ่งเวทีใหญ่สัตว์เฮ้ยไป Where did it go? I put it right here. อยู่ในโลกกระจกแหละ What you up to? Oh, it's you two. Please, come เดียว here. ได้อ้าวเหรอ Feast your eyes on this stage. I designed it myself. สวยนะ So, directors have to design the stage too? I'm no ordinary director. I take a more holistic approach. Directing, script writing, stage design, I do it all. โห Sounds like a lot of work. สองอย่างนี่ก็ Idea wouldn't be able to handle that เก่งแล้วนะ kind of job. สามอย่างเลยเว้ย Idea has her work cut out for her too, you know. She's my one and only member of the audience, though she often criticizes my shows. ตำหนิคนอื่นเป็นด้วย Well, she just says what she thinks. You don't know how to write, or this is getting ridiculous. I think it's because I use preprints in a way that she feels goes against what they're intended for. But even though she's my harshest critic, she's also been my biggest supporter in a lot of ways. I guess you could say she's like my agent. I'm very grateful to her. I've always dreamed of being a director, but I've never had the chance until I came here. So, what did you do before you came here? Like I said, I dreamed. From a young age, every time I came home after a show, I'd go over the story again and again in my mind. Growing up, my biggest aspiration was to be a director. แป๊บนึงนะ ผมรู้สึกผมสังเกต NPC มาไอ้นี่ละ สังเกต NPC หลายรอบแล้ว คือมักจะพูดถึงความฝัน มักจะพูดถึงความฝันที่ตัวเองอยากเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้คิดไปไกลอยู่นะ NPC ที่เราพูดอยู่ตอนเนี้ย คือความฝันที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม living dream อะผมไม่รู้เรียกว่ายังไงดีอะแต่มันคือความฝันของคนคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็อยู่ในโลกใบนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อาจจะเพี้ยนไปกว่านั้นหรือเปล่า ไม่รู้ แต่นี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้ ลองเล่ามา เชียร์ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ NPC ที่เราพูดอยู่ตอนเนี้ย คือคนที่ตายไปแล้ว แต่เรียกว่าไงดีอะจิตวิญญาณมั้งจิตวิญญาณของแบบการที่แบบเอาง่ายๆคือไม่สู่สุคติอะยังไม่สู่สุคติอะคือแบบยังมีความฝันที่อยากจะทำอะอะไรเงี้ยมันก็เลยมีชีวิตอยู่ที่นี่หรือเปล่า ซึ่งไม่แน่ใจ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้ Unfortunately, I couldn't offer much beyond my practical skills, so I ended up spending most of my time as a prop designer and doing a bit of set design on the side. Don't get me wrong, I do love building the set, but nothing satisfies me more than putting on my very own show. No wonder you only wrote director on the sign. Exactly. You're not doing a great job of convincing me that you're not a mind reader. By the way, could I ask you for your help with something? I'm having trouble finding the master script, and I'll need it shortly. The one you only just finished writing? You lost it already? Yeah. After I handed everyone their copies, I held on to my master copy while I was checking on everything around the theater. I must have dropped it somewhere.
If it's not here, แล้วมึงทำหล่น then it might be in the attic. These are the only two places I've been since I finished writing it. But, I still have some things to do to get the stage ready. Would you two mind having a look for me? โอเคก็ได้ No problem. We'll find it. ไอ้เหี้ยเขียนเองทำหล่นเอง เอาเข้าไป เขียนสคริปต์เองทำหล่นเองแม่งเอ้ยแล้วบอกจะเป็นผู้กำกับชิบหายไหนห้องใต้หลังคาไหนวะนั่นนะก่อนที่กูจะไปห้องใต้หลังคาขออะไรบางอย่างจากแถวนี้ก่อนเพราะในแผนที่บอกว่ามันมีสวัสดีอย่าขยับเป็นแกลลี่มอสเลย อ้าวว่าใดสวัสดีเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร Wow, this is so lucky. easy เล่นอะไรอ่ะ easy อ่ะ easy bitch โอเคไอตั๋วชุดเคย่าอยู่ไหนวะโอ้ยเซ็งหาพลาดละ Whoa! Look at all these books! Now, where's the master script? พูดน้ำเหรอ It sounds like a water droplet is on the second floor. Let's go have a look. ผมนึกว่าเสียงตัวละครหาย Yep. ว่าไงน้อง Wow. โอ้โห This is a lot of มีสเลด scripts. ด้วย แม่ Looks like the water droplet has been managing them for the director. Most of them look like works in progress. ฮะ ในเมื่อเป็นบทบทละครรวมของการแสดง ก็ Then it should be the one that's finished. Okay, let's look for the thickest one and then check the ending. This is the only script that fits the bill. Plus, it looks pretty new. This must be the master script. มา Let's go give it to Director Zosimos. Zosimos, we got your script. Thank you. That's a huge help. แล้วก็พาวาร์ปมาเลย I'm running out of time here. There's no way I'll be able to fix everything up perfectly. หย We ด may น้ำ just ดูแล have แล้ to วกระ wing ดาษ it. ไม่ยุ่ยได้ไงก่อน The stage is secondary. The performance is what really matters. Things can always go wrong on stage, but as long as the show goes on, it should be fine. You don't sound very confident in what you're saying. It's true. I realize now that a show is the art of the unknown. Even if you have the same actors performing on the same stage, the performance will be slightly different every time. Those subtle differences are what make each performance special. มันต้องมีเหตุผลแต่โน้มน้าวไม่ได้หรอก Okay, one last request. Traveler, you can enter the preprints, yes? The truth is that my sets are composed entirely of preprints. First, I use materials to make the objects. Then I take those objects and turn them into the preprint. Now, of course, preprints are really meant for making objects to furnish the domain. So using objects to create preprints is, strictly speaking, the reverse of what this is intended for. But Edea said that if this is what I really want to do, she's not going to stand in my way. So
what you meant earlier. Okay, well, what do you need us to do? I'd like the Traveler to go into the preprint set and help move props around during the performance. นี่เรียกว่าผู้บังการอยู่หลังม่านสินะ The reason is, เพื่อได้การแสดงบนเวที Oh, Paimon gets it now. If you're busy directing, moving the props, and operating all the mechanisms, you never get the chance to watch the show. ดีแล้ว Yes, I know that I'm no master playwright, but still. Even if it really is a half-baked script, with shoddy writing and moments of sheer ridiculousness, I'd still like to see it for myself, just once. Hard to turn a guy down after a speech like that. ยินดีช่วย Thank you. Genuinely, I'm so grateful. I'll go and inform the others. Then, as soon as you're ready, the show can begin. เราเป็นตัวละครที่สารฝันให้กับ NPC นั่นแหละว่างั้นคงจะว่าอย่างนั้นแหละแม่โอเค let's go เฮ้ Long, long ago, there was a great thief. He lived in a land where the light did not shine, where all suffered in the darkness. People call me? Sorry, Kaya. Directly into the microphone, please. Otherwise, your มี voice... ไมโครโฟนด้วยเหรอ You know. They call me the Dagger Bandit, but no one sees that I rob the rich and give to the poor. Here in the dark, evildoers run rampant in the shadows, while the good, honest folk stumble blindly on, ทำอะไรวะ just trying to find a way through. ให้กูทำอะไร As the bandit ที่ brooded, มาของสกินทั้งสอง suddenly the world was inexplicably changed as a single star appeared on the horizon and flew across the sky. Traveler, stomp on that movement mechanism in front of you. โอเค Light. A brief flash, yet enough to illuminate the world. อ๋อเหมือนดวงดาวแหละโอเค And find the source of that light, I can shine it into the darkness, and the people will suffer in blindness no longer. โอเคอีกฉากหนึ่ง Without a moment to spare, he set off to follow the star's course. All the while, the star kept moving through the sky. Traveler, the star kept moving through the sky. Oh fuck มันแทบจะไม่มีอะไรเลยเนี่ยเชี่ยโอเคได้แค่ฟัง Looks like I have to go through the desert. This could get dangerous. If everything he'd heard was to be believed, the desert ahead was a no-man's land filled with horrors. Worse still, the star had landed in the most difficult-to-reach location, surrounded by sheer cliffs. But he was determined to press onward. I've come this far, and I'm not about to turn back now. The Dagger Bandit trekked deep into the desert wasteland. Yet when he finally arrived at his destination, he found not a fallen star, but a young girl, dressed in white. How strange. I'm positive this is where the star landed. Young lady, do you know where the light has gone? The girl replied, Traveler from afar, the light you seek is only a bottled flame. But the flame has now died, and its light is long gone. A bottled flame? Yes, it was a gift from another. And so,
the girl began to tell the story of how the bottle came into her possession. The girl hailed from a kingdom that sat atop the waterfalls. But when the reigning dynasty fell and a new one seized power, she and her people fled for their lives. A thick fog began to fill the air as she made her way through the forest, and dense thickets tried to block her path. There is a mechanism down there that you can press to retract the thicket board below the stage. If I only had a lamp to guide me through this wretched forest, then I could survive. With scratches covering her arms and legs, the girl pressed through the pain and made her way forward. The road ahead was arduous, but she was determined to press onward. I've come this far, and I'm not about to turn back now. But just as she was drawing near her destination, a huge stretch of thorns and brambles suddenly came into view. Despair set in and began to weigh on her heart. If only someone could help me, I would give anything in return. The girl's heartfelt wish in her moment of desperation did not go unheard. Wait! There's no mechanism for the final thicket! Ugh, I must have forgotten to check those boards. According to the story, those thickets should be gone from the stage now, right? Yes, total oversight on my part. Ugh, what a pain. I can help! Traveler, catch! อะไร ส่งอะไรมา คืออะไรวะ เฮ้ย The girl's heartfelt wish ครีม did เผา not ฉาก go ไอ้เหี้ย unheard, for a ครีมแม่งเผา jumpy ป๊อปทิ้ง dumpty who was passing by helped to clear a path for her. Oh, thank you, Jumpy Dumpty. And so the girl continued her journey deeper into the forest. But what she found there was not a lamp, but a mage glowing with fire. So, just to clarify, it was supposed to be the mage who helped burn a path through the thicket. Save it for the end, man! The mage took pity on the girl and handed her a bottle. Then, the mage began to tell the story of how the bottle came into her possession. Okay. The fiery mage had an adventurous spirit and enjoyed taking long journeys. On one such journey, while taking rest in an oasis, she found a beautiful bottle by a crescent-shaped lake. Klee, quick, get in the light. She was an extraordinary mage with the power to grant people their wishes. She turned the bottle into a thing of equally extraordinary power. But the only place that it could make wishes come true was inside of the bottle. Oh me, oh my! Look at this wonderful bottle of mine! It could make a fine toy. But better still, a sojourner's home. The fiery mage blew into the bottle, allowing it to grant one single wish outside its glass walls. Oh, am I supposed to blow into it? Whoa, it lit up! A flame was kindled within the bottle, and it began to glow a fiery red, just like the mage herself. After the mage finished telling her story, she disappeared, leaving only the bottle behind. A magic bottle that can grant wishes.
And I wish to leave this place and go somewhere where no one will ever find me again. And then? The bottle seemed to softly inquire. I don't know. The flame in the bottle faded as the girl's single wish was granted, and she found herself in the middle of the desert, far away, where no one could ever find her. เชี่ยอะไรวะอธิษฐานไปว่าให้ตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนหาไม่เจอแล้วก็ไปอยู่ที่ทะเลท When รา the ย dagger bandit listened to her story, he sighed in disappointment that the flame with the power to grant wishes outside of the bottle had already died. อ๋อ But this doesn't make sense. If it truly granted my wish, then nobody should have been able to find me here. อ่าฮะ Maybe they shouldn't. The desert is difficult and dangerous to navigate, but I was determined to make it, no matter what. Then take this bottle with you for your trouble. It may be able to grant you your wish, though sadly, only within the confines of the bottle itself. All I wish for is light. Honoring the bandit's request, the girl wished for light inside the bottle, and sure enough, it lit up. They found that while the light was only generated within, it could nonetheless shine through the glass and reach anywhere in the outside world. Even though it doesn't burn as brilliantly as the light that shone before, this is still an extraordinary light. What will you do after I take the bottle? I don't know. Well, then maybe you should come back with me. With no reason to refuse, the girl accompanied the dagger bandit back to the land where the light did not shine. They brought light to that place, and the darkness was dispersed, and they lived happily ever after. เอ้าไอ้เหี้ยจบแบบอีหยังเลยไอ้เหี้ยอยู่ในที่แบบอยู่ในที่ที่แบบคนหาไม่เจอแล้วก็ได้แฟนเฉยอะไรวะ And we're done! เฮียเนอเริ่ม Seems the ชี้ show ไป went pretty well. โอ้เว้ย Miss Honorary Knight! เอ้ยใครฉายสปอตไลท์วะ I felt like I really was the fiery mage! เอ้ยน่ารักว่ะ As soon as Paimon saw your shadow, she thought straight away, what a cute hat! สมบทบาทมากCleo loves it! Thanks, Mr. Zosimos! Oh, wait, no, I mean, Mr. Director. Mr. Director? Ha! No one's ever called me that before. Thank you, my dear little mage. Thank you so much. Oh, I'm so happy. Miss Dia said that she tailored it a little bit so it would fit me, but you were the one who designed and made it. You're amazing. Yeah, that's amazing! ทำไมมีเพลง And มา it จริ sounds ง like เหี้ย Adia ฮา did a แตก great ไอ้สัต job ว์ too! It was nothing really. Just one of those, oh no, whatever shall I wear to the ball moments. Sewing comes in handy at times like that. Sewing is an art in its own right. You're more talented than you give yourself credit for, Idia. Really? Oh, I'm just gonna go for a second. Please, chat amongst yourselves. เขินจ้า She gets embarrassed so easily. She really can't handle being in the ดีเจเป็นคน spotlight. ทำชุดให้ เฮ้ย ใช่ Dia's อ่ะ a sensitive person อ๋อ and doesn't เมื่ have อ a whole กี้มัน lot of พูดอยู่ self-confidence. โอเค I hope all the excitement hasn't brought her to tears. Oh, I'm a little worried. Don't worry. I'll go make sure she's okay. I'll see you all later. So, what did you all think of the play? Any thoughts? Uh-oh, time to get serious. Now, are you sure you want to hear what we really think? Oh, absolutely. I had the courage to ask, didn't I? รู้จึก So, จืด don't mince your words. Go ahead. Speak your mind.
ในเมื่อเป็นแบบนั้น Okay, Paimon will go first. So, the dialogue at the beginning was pretty good, but it ran out of steam as the story went on. Paimon could tell that he ran out of inspiration somewhere along the way. The characters were honestly a little bit ridiculous. Paimon didn't get what you were trying to do. The moment anyone started to show any kind of substance, suddenly the scene was over. Yes, all very good points, Paimon. I would add that in its attempt to pay tribute to the series 1,000 Nights, all semblance of a coherent was sacrificed. Plus, I do have to penalize you for the issues with the props. Miss Idia, what are you doing back here? Oh, you know, I return like the tide when people start discussing something important. Especially when it has to do with criticizing my show. But there was one thing I liked about it. Just one, mind you. The story had a good ending. เข้มหัวของไพมอนอีก You think so? I thought I was letting him off lightly. Idia, could I borrow you for a moment? Oh, sure. Excuse me for a moment. Back to you, Paimon. Keep up the good criticism. กูว่ามันต้องมีเรื่องอะไรแน่ Okay, in that case, Paimon did have one other complaint. Let's hear it. Taking criticism on the chin is all part of being a director. ๆ The ending was all wrong. The girl's motives were clear and simple the whole way through. It was kind of jarring when all she had to say was, I don't know. Doesn't anyone else find it weird how her whole community was on the run, but she was only looking out for herself the whole time? คราวนี้ตอนจบก็ถูกตำหนิไปด้วยนะ I'm fine. I'm not going to improve without feedback. I also learned a lot this time with the chance to be off stage. To be honest, it was a dream come true. ดาวมันไพมอน Great attitude. You don't seem upset at all by our comments. I wouldn't say I'm completely unaffected, but you're only speaking the truth. They're all very valid points. Still, now that Paimon thinks about it, you did finish the script in a bit of a rush. Maybe we were being a little too hard on you. จะตั้งมาตรฐานไว้สูงจริงๆแหละ That's perfectly fine. Nothing is as important to me as my work on the stage. We all use our imaginations when we're kids, right? I used to play with dolls and my own cardboard cutouts by the light of an oil lamp. The shadows would come to life and dance on the walls. I never got tired of it. Fast forward to now, and in many ways, I'm still that same little kid, lying on his bed, making sound effects. And I get the same joy from running a show now as I did in my little bedroom theater. Of course, a director can accomplish nothing without a cast and crew. So on that note, I want you to all know that I am eternally grateful to each and every one of you. Hey, don't mention it. We had a blast. Okay, here, take this. Your component, as promised. เฮ้ย เดี๋ยวถามจริง It's the bottle from the show. The one that lit up when I blew into it. อ๋อเหรอ That's right. Can you guess the secret behind why it lights up? Oh, maybe there's an invisible fairy inside that opens its eyes when you blow into it. ฮะโหนี่ก็เพ้อซะ You guessed it. โอ้ยเพ้อไปลูก Should do the trick. Oh, wait, this needs tightening up a little. Hold on. This will only take a second. จู่ๆตรงนั้นก็ดูคึกขึ้นมา หนังตา This outfit's more fashionable than I imagined. Excuse me, everyone. Do you have a moment? Especially you, Zosimos. Idia wants to do a little something for you. She says it'll be a dream come true. หนังตา A dream come true? Yes. She said that as useless as she is, she wants to do something for you as the first person to have heard of your dream of being a director. Her words, not mine. I have to disagree, though. I have never thought of Idia as a useless person. How is this suddenly about me? If everybody is ready, then I'd like to invite tonight's male lead to take the stage. Ta-da! เดี๋ยวนะ ทำไมชุด4 ดาวถึงเฉิดฉายกว่า5 ดาววะ งง
Cool! Kaya's turned into the real Dagger Bandit! How is Man, me they've been changing off first year, outfits supposed to make the director's day? It's just a prototype costume. Is he that easy to please? Don't be silly. If I know our director, nothing will make him happier than to see his ideas brought to life by the right actor. Well, then I'm happy to oblige. Who am I to argue with the star of the show? Zosimos drew up countless designs and made a few prototypes before landing on this one. It just needed some tailoring to fit properly, so I made a few stitches here and there. I hope the result isn't a disappointment. Oh, it's ทำไมชุดสีดาวถึง Idea ชุดสีดาวมันเฉิดฉายกว่า5 ดาววะงง กูงงจริงนะเนี่ย I'm so touched. Thank you all. You've made me happier than I ever thought I could be. โอเคหนังตาลุงภาคใต้อ่ะละครอ๋อหนังตาลุงหนังตาลุงตะนะตะลุงนะตะลุงไม่ใช่ตาลุงหรือเปล่าน้ำตาเจเป็กมากโอเค How are you doing? Recovered? Oh, I'm good. Thank you again, Idia. โอ้ที่ Please มัน don't หา mention ที่ it. ห้อยไอ้อะไรว่าวิชั่น Now ใหม่ that we ด้วย have นะ the final component, it's time to say goodbye for now. Let's head to the core of the Valyria Mirage and get this place fixed up. Can I keep wearing my costume? Please do. ปฏิ By เสธ all ลงไหม means. ล่ะ Both of you can keep your costumes. It seems only fair. แหม่ปฏิเสธลงไหมล่ะไอ้แค่ชุดขนาดนี้ Yours too. It looks amazing. I agree with our mage. I'm sure it's not every day you get to play such an unforgettable character. ลองนึกสภาพดิถ้าโคโคมิได้ชุดอะ Sure. นึกส I ภาพ think I ดิ could be a bandit โอ้ for a โห little แพง longer. ตายห่ากูพูดเลย Mr. Director. ชุดแม่งแพงตาย Take ห่า care, เล my ย dear friends. เย้ เอ้าเฮ้ยโอ้โหได้เพชรแล้วเหรอเชี่ยเฮ้ยแม่งจบแค่นี้จริงเหรอวะเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยมึงไม่มี You're going to attempt to repair the core now, right? I hope it goes smoothly. I feel so honored to have met you all. You were a wonderful cast. Thank you once again. I'm so grateful for everything you have done for me. โอเคย่ากูเอาชุดมาอวดดิลูก กูเอาชุดมาอวดดิลูกแม่ไอ้ดิลูกไปจับดาบมาชุดไหน ชุดไหนกูมองไม่เห็น หยิบดาบมาจากข้างหลังแม่งดูดดาบเข้ามือมาจากข้างหลังชุดไหนกูมองไม่เห็น ไอ้เหี้ยหาจริงทำไมทำจริงที่หาสุดอะข้างบนเหรอมันอยู่ตรงไหนนะอ๋อข้างบนเลยใช่ไหมเราได้อันนี้เราได้ตัวมาจากตรงนี้อันหนึ่งโอเคไปซ่อมแกมายาฮะโอ้โหบันไดเนาะเล็กกระติ้วเดียวไม่ได้อยู่นี่อ่ะซึ่งการมาเอาได้ต้องเล่นเควสโลกอันนี้อยู่ข้างใต้อ๋อ
อ๋อนี่ไงเจอละไปวาร์ปกลับไปโอ้โหเฮี้ยอย่างไกลอ่ะเอ้ยทำไมเราอยู่ใกล้จุดเริ่มต้นของแมปเลยวะมันอยู่ในห้องลับโอเคมากิจกรรมนานไหมถ้ามันทำกิจกรรมทั้งหมดนี่นานปะถ้าไม่นานจะได้รีบเล่นไอ้แท่นที่ตอนแรกกดไม่ได้อ๋อโอเคอ่ะสองคนนี้มาอยู่ด้วยเว้ยไปสั้น You got back before us. จะนานตรงที่ตีมันอ๋อโอเค Yes. Idea had the water droplet send us a message just as the show was coming to an end, so we came back here to wait for you. How is Lissig doing? He finished all the maintenance work, but it took a lot out of him. He's now fast asleep in his room. Oh, I feel a little guilty. Consider it his atonement. It's only fair that he had to do something constructive before being able to sleep soundly. Seriously, don't waste your concern on him. If you say so. Okay, without further ado, let's go and fix the domain. Isn't this where we first met Water Droplet? Correct. The core of the Valyrian Mirage is the largest streaming projector of all, and this domain is one gigantic preprint. Oh, so everything we've seen is created by this? That's incredible. So, to fix it, same process as usual, right? Do we need to use the preprint? Exactly. Well done. You catch on quick. Yeah. It's hard to forget after doing it so many times now. Let's get going. This is the final step. Yay! Suddenly Paimon's really เอา excited. ของเมื่อกี้ใส่แท่นตรงกลาง The hub เรียงกับของ consists ที่ of ได้ these ตามบท components. All you need to do is place them onto the foundation in the right shape. The right shape? But we've never seen what it looks โอ้ย like. ครับ Oh, don't worry about it. Close enough. Totoko, where are you? Oh! First try! The components are back First in the core, try, and bitch! the hub is restored to its proper shape again. That's all we needed to do. Like any wound, it just needs time to heal. It'll probably just start turning again one day in the middle of the night when no one's looking. Really? I thought that with your special abilities, you could get it turning again right away. What? All of us are dying to see it. Not just how the domain looks when it's fixed, but also Idea and her element. I want to see Idea using her magic powers too! I bet they're super awesome! What are you guys talking about? And how is Klean on this, but Paimon isn't? แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะกูฟังไม่ทันพูดเรื่องอะไรกัน ไม่ใช่พวกที่เห็นใน YouTube ใส่มั่วแล้วก็หันมาโทษใช่ฮะเหรอ ร่างจริงเหรอ They're referring to our mascot's true form. As I've said all along, there's much more to Idea than she gives herself credit for. She has a very special power. Though, I think some of us have sensed that already. ร่างแท้ Did จริง you ของอีเดีย notice right away, General? อีเดียเหรอ I only found out when I was chatting with Eula.
So our ว่ามา general was the first to notice. It seems like she's more perceptive than she lets on. I'd say the same about you, Kaya. What the? All of you? No? I mean, I wasn't trying to hide anything from you, I promise. It's Okay. just, for people who stumble upon this place by accident, I think my current form is more approachable than my true one. I don't want people to get scared when they see me. อ๋อไม่ได้คิด What is it? And whatever it is, how the heck does everyone know about it? Well, for one thing, I sensed elemental energy in the residents here, but none of them have visions. อ๋อ Then my ใช่ mind started to wander as I was reading a storybook, and suddenly, I had a thought. Since hydroidolins can change into any form, อ๋อ why not human form? อ๋อ You hit the nail on the head. อ่าฮะ All right. In that case, please allow me to introduce myself once more. Holy crap Cyanid, who was exiled here when the former Hydro Archon passed away. My name is Adia. ฮะ เดี๋ยว ที่ลี้ภัยมาที่นี่ในครั้งที่เทพแห่งน้ำท่านก่อนเสียชีวิต ฮะ ทุกคนที่นี่เป็นล่ามายาน้ำหมด Wow, Adia, you're so pretty. Now that I'm in my true form, I suddenly feel a little embarrassed talking to you all. อืม You look stunning. You should be flaunting this look at every opportunity. Come on, I'm too shy. Wait, so does this mean that all the people we met in here are actually... I'm guessing that the human counterparts to these hydro alter egos are long gone. That's right. When they wanted to leave, I took them to the edge of the desert. The components are, in fact, gifts that they gave to me before they left. But I'm always curious about what brings people here, so I used the streaming projector to bring their wishes to life. อ๋อ The power to grant wishes, but only within the confines of the bottle. อืม Exactly. It's a truly extraordinary light. I've just realized something. When the components fell from the core, it appeared as if they had returned to their respective owners. But actually, it was after the components landed where they did that their owners and the things associated with them arose around them to form the different zones. So now that the components have been retrieved, does that mean that all those things are gone? Don't worry, they'll be quite safe. As long as I remember them, they'll never disappear. However much we might criticize each other or get into scuffles, in this mirage, they will always be my friends. I had so much fun in the choo-choo cart and hanging out with Mr. Director. I'll never forget them either. เควสน้องคลีไม่มีคนตายอ่ะ I'll always remember my adventures in this fantasy land. เออ Very good. But it's probably time I set this wheel in motion. This one's all yours, Adia, our magical mascot. Please work. Huh? อะไรเหรอ Huh? That's strange. Nothing happened. Has it lost some power because of the incident? Oh, crumbs. Not now. Not right off the back of everyone putting me on a pedestal and me acting like this is going to be my big moment. เนาะ Someone get me a bottle. I'm hiding myself away. See you in 100 years. อ๋อเพราะเขายังมีชีวิตอยู่แล้วยังไม่ตาย You're เอ already อโอ in เค a bottle. What now?
hold on. I have an idea. Yes, General Sangonomiya? I'm all ears. If it's okay with you, would you let me borrow the Shinro casket from the domain's core? กล่องลวงตา Ah, the Shinro casket. That sounds familiar. One second. กล่องลวงตาเหรอ Here. Is this it? ฮะอ้าว Wow! A huge shell! It's the relic that Kokomi mentioned earlier! So this is where it's been hiding! It อ๋อ was ของ once ที่ a ตามหา ritual อยู่ vessel used for making offerings in the Moon Shrine. It's made from the remains of a yokai called the Shinkiro, and it can listen to the wishes of those who come to pray to build up Shinki, which gives it its power. อ๋อฮะ Several centuries ago, the relic was lost when the last prefect of Yashiori died in battle. อ๋อ Its final resting place was unknown. อือฮึ The pearl that goes with it should be able to sense the casket's location. But when, unbeknownst to anyone at the time, the casket disappeared inside the core of the Valyrian Mirage, the pearl's light died out. Huh? How come? Well, imagine it was a sound instead of light. If the room is too big, you can't hear anything from outside the door, can you? Oh, I get it now. The shell must have been having too much fun one day and got locked in the solitary confinement room. เดี๋ยวคนละ การขัง The คน core ละ has แบบ been โอ wearing เค out recently. That's why you were able to follow the pearl all the way here. Treasure Compass ที่ฉันใช้เลย To get back to the story, without the offerings at the shrine, this vessel quickly loses its power. Yet countless people who have visited this domain brought their wishes with them and left a small piece of themselves behind along with their gifts. These have the same effect as the offerings at the shrine. Wow. I never knew this thing was so powerful. มันเหมือนฟอร์เซนอะฟอร์เซน2ใครเคยดูบ้าง ที่ว่าน้ำหรืออะไรก็ตามที่ถูกน้ำสัมผัส สิ่งของนั้นจะมีความทรงจำอยู่ในนั้น เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนนะ โอเค ใช้ไข่มุกหาทางมาที่นี่โอ้โหแม่งยังโหดเลยแล้วมาทำอะไรก่อน นั่นจะเป็นเหตุผลที่โคโคมิมานี่โอเค It is powerful enough to help you repair the Valyrian Mirage with any luck. But what do I do with it? It's simple. We just need to awaken it by telling it what we wish for. For example, my name is Sangonomiya Kokomi, the divine priestess of Watatsumi Island. And my wish is to use my critical thinking and strategic planning skills to bring a little more joy into the lives of my fellow Watatsumi Islanders, as well as the lives of everyone I cherish. Itia, what do you wish for? Me? My wish is that all those who have sojourned to the Valyrian Mirage in the past will achieve what they truly wish for. Not just in this domain, but out there, too. Even though I know full well that trying to build a railway in the outside world is just a pipe dream, and that Maimuna will probably just go back to being a scholar. And I know that Zosimos has a lot of improving to do as a playwright. It's going to be tough for him back in Fontaine. Chasing your dreams is hard work. แป๊บนึงฮะ ตัวละครที่เราเจอมาทั้งหมดนี้อยู่ที่ฟอนเทน รถไฟ โอเค เท่ากับว่าแมปนี้คือทีเซอร์ของฟอนเทน แมปนี้คือทีเซอร์ของฟอนเทนเว้ย โอ้โหมึงชัดแค่โซซิโมสอยู่ฟอนเทนโอเค โอ้โหแบงเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้นึกเว้ย ไม่ได้นึกเลย
อันนี้คือไม่ได้โหเฮียก่อแอปเปิลก็เป็นทีเซอร์ให้กับอินาซึมะโอ้โหแม่งเอาว่ะเชี่ยแต่ผมจำไม่ได้นะว่าอะไรนะซูเมรุเนี่ยไอเกาะแอปเปิลอ่ะเป็นทีเซอร์ของซูเมรุได้ยังไงอันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะโอเคถ้าว่าเกาะเนี้ยคือทีเซอร์ของเกาะของเกาะฟอนเทนเยี่ยมเรือรางน้ำเมมูน่าอยู่ซูเมรุใช่ใช่เมมูน่าอยู่ซูเมรุเพราะว่าเป็นอะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนักศึกษามั้งDespite all of that, I still hope เทเลพาธี somehow นาฮิดะเทเลพาธีใช่ they will achieve their dreams. มา Okay, the combined power of our hopes and dreams is at your disposal.ทรงพลังสัตว์กี่ปีอะแล้วกี่ปีอะที่หายไปอะไม่ได้เจอกันLook! The wheel's been fixed!รูปร่างเหมือนเครื่องปั่นได้โอเคช้างสวรรค์ทำงานแล้วเกือบ100 ปีเชี่ยโอ้โหงั้นแสดงว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะดิคนที่มาที่เนี่ยโอ้โหเฮียโอเคสรุปว่า Story Focus จะอยู่ที่ตัวอีเดียเลยตัวอีเดียโดยเฉพาะเลยอะว้าวอุ้ย Everyone's praise and curious questions went to my head. I said so many things I'm so ashamed of, and I lost the courage to live on. Please don't say that. Yours was a noble wish. Yeah, and you weren't granting wishes for yourself. You did it for other people. I have friends like that too. Other people's hopes and dreams are what motivate them. They'll work tirelessly just to see them smile. If you ask me, that's one of the most noble things a person can aspire to. Please, no more praise. I'm really not comfortable with it. It makes me feel so ashamed. Someone like me doesn't deserve so many people's praise. It's like I'm dreaming. Well, at least the domain is fixed now, and all the components are back in place. What's the matter, Klee? I suddenly have loads and loads of more wishes. I want to ride the choo-choo cart again and look down from up on top of the big wheel. Is there a way to get up on top?
แต่คนอื่น There ไม่ is รู้ a way, but there's only space for a very few people. That's okay. I can go up by myself. เฮ้ยใจเย็น But it'd be more fun with Miss Honorary Knight. เดี๋ยวไปเองครับ คุณแม่มดจ้า Are we sure about this? It's so high. What happens if we fall off? เธอบินอยู่ไม่ใช่เหรอ Well, yeah, but Paimon's just worried for you. Don't worry, I'll be there to make sure ห่วงเด็ก no one falls ห่วง off. เด็กก่อนประเด็นนะ I haven't been up there in a long time อย่า myself. มาห่วงกูห่วงเด็กก่อนเหี้ยล่อจะขึ้นไปคนเดียว แม่ ไปที่จุดกระเช้าวงล้อแกนกลาง You gotta be kidding me ไอ้เหี้ยอ๋อโอเค ดีนะมีจุดวาร์ปให้ฮาอุตฉาเมื่อกี้นี่ทรงพลังมากครับ เชื่อแม่ง ไม่รู้เลยอ่ะคือเล่นโดยไม่รู้เหตุผลเลยอ่ะเชื่อแค่แต่แบบแม่งแปลกๆตั้งแต่แบบทุกคนไม่มีแต่อะไรว่าไม่มีตาสีฟ้ามีผมสีฟ้ากันหมดอ่ะแม่งแปลกกันตรงนั้นแล้วอ่ะแล้วแบบโอ้โหมึงอะไรดึกขึ้นไปบนกระเช้าของวงล้ออ๋อโอเคนั่งบนกระเช้าขึ้นไปด้านบนวงล้องั้นแป๊บหนึ่งนะ งั้นขอเวลาพี่แป๊บหนึ่งThis world is full of เชี่ยเกือบล่วงเชี่ยจอยโคตรดีเลยอ่ะแม่งปิง106เชี่ยอาการมึงออกมากอ่ะโอ้ยแต่ฉากเมื่อกี้โคตรทรงพลังอ่ะ So high! I can see everything! Idia, next time you need to bring Kaya and the others up here. ฮะ Sure thing. มีอะไรอยู่ข้างบนหรือ โอเค Whenever people have to leave this domain, I like to come up here and spend some time alone after I've seen them out. They're always overjoyed when they first arrive and start bringing their imaginations to life. But once they realize that they can't take anything home with them, they get upset. Some of them can't bear to leave. Others regret ever setting foot in this place. Do you ever get sad, Idia? I feel lonely at times, but not sad. A lot of people destroy everything they created before leaving, but some don't, like the residents you met. Before they left, they asked me to make replicas of themselves using hydroidolins. Then they tasked these replicas with maintaining everything they built here, as if this was their way of keeping their dreams alive. โอ้โห Beautiful. Yeah, That's I don't know how like, they're faring in the oh, outside so, world, but just the thought that one day they might achieve their dreams and live on the outside just as their counterparts do in here, that's enough to make me happy. โอ้โห It มี feels ชีวิต like อยู่เปล่า I'm here waiting for them in the future, where they've achieved everything they wanted. Really? I just think that every dream, every wish, is like a flame in a bottle. Whether someone is still working towards their dream or living it already, as long as whenever they think back to that spark of light within them, it still makes them smile fondly. That's all it takes. Well, I feel super happy right now. Then I guess I finally paid Alice back after all these years. Funny to think I've been in the middle of a desert this whole time. It's just a giant muddy swamp to me.
Time for Paimon to give you a nickname! Mud Fairy! Watch out for Idea the Mud Fairy! How dare you mock me! Roar! I'll gobble you up in one mouthful! Oh, I'm still embarrassed to have shown you my uglier side, but I'm glad the Valorium Mirage is up and running again. This place is going to be bustling with activity again soon enough. I hope you'll take some time to enjoy yourselves. Yep! I want to get everyone เป็นตัว together ละครที่น่ารักมากเลย for one last ride on the choo-choo cart. เชี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักมาก โอ้แล้วจบอ่ะเชี่ยมีเควสส่งจบมีเควสส่งท้ายอยู่หน่อยคุยกับอีเดียจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่จะมีรอของเมืองน้ำอยู่หน่อยนึงรอกับโอชินิอีกตัวหนึ่งในดีเว้ยเฮ้ยจริงเหรอโอ้เฮียนี่แบบรู้ไหมสิ่งที่แบบเนี่ยคือแผนที่สวยงามสิ่งที่เกาะเนี่ยให้สิ่งที่เกาะเนี่ยให้คือการผจญภัยแบบปีหนึ่งที่แบบสบายการผจญภัยสบายที่แบบไปที่ไหนก็มีเควสแล้วก็ทำไปเลยตามทางโดยที่เราไม่ต้องสนใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวมันจะขวางทางมันจะขวางภารกิจเราไม่ทุกทางที่เราไปเนื้อเรื่องแทบทุกที่ที่เราไปอ่ะมีเควสตามทางทำเสมอนี่คือสิ่งที่ปีหนึ่งไม่เคยทำแล้วเป็นปีที่แบบว่าผมรู้สึกว่านี่คือเกมผจญภัยที่ดีแล้วอ่ะเกมชินคือเกมผจญภัยที่ดีเกมหนึ่งแล้วความรู้สึกของปีแรกมันกลับมาที่อีเวนต์นี้ดีมากๆแล้วเนื้อเรื่องโอ้โหเนื้อเรื่องนี่เหนือคาดนะเนื้อเรื่องนี่เหนือคาดแบบมากๆแบบมันเล่นกับจิตใจคนมากอะแล้วแบบคือคุณลองคิดดูดินี่คือโลกมายาทุกความฝันสามารถเป็นไปได้ถ้าแบบมาที่โลกแห่งนี้จริงไหมแล้วพอทำสำเร็จก็ไม่มีอะไรขัดใจละไม่มีอะไรที่ข้องใจแล้วว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราทำอะไรเอาง่ายๆคือทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้เพื่อทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงในโลกใบนี้ก่อนพอทำเสร็จปุ๊บโอเคเฮ้ยทำเสร็จแล้วเราทำสำเร็จแล้วเรารู้แล้วว่าต้องทำยังไงเรารู้แล้วว่าตัวตนของเราคือเราต้องเป็นแบบไหนหาตัวเองให้เจอเนี่ยหาตัวเองให้เจอเว้ยเนี่ยผมเลยว่าเนี่ยเนื้อเรื่องแม่งโอเคไม่ใช่เนื้อเรื่องโอเคเนื้อเรื่องดีนะเนื้อเรื่องดีแต่ดาร์ล็อกเยอะไปดาร์ล็อกเยอะหน้าเบื่อไปนิดนึงอันนี้ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ผมว่าบทพูดไม่ค่อยน่าเบื่อแต่เฟสสุดท้ายน่าเบื่อไปนิดนึงนะคือแบบผมรู้สึกว่ามันนิทานไอ้นิทานนั่นรู้สึกว่าดำเนินช้าไปนิดนึงเข้าใจแหละว่าคือถ้าเกิดดำเนินเร็วเกินไปอย่างเงี้ยฮาร์ดแวร์อื่นๆที่โหลดไม่เร็วเท่ามันจะตามไม่ทันเข้าใจแหละคือทำให้มันช้าไว้ก่อนอันนี้เข้าใจถ้าเกิดแบบเขาเล่าให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้เข้าใจแล้วมันเป็น มันติดตัวที่ฮาร์ดแวร์นั่นแหละนะครับผมแล้วก็สวยงามแล้วก็แมปที่สวยงามครับแมปที่สวยงามเนี่ยนะผมให้คุณดูตรงนี้ก่อนคุณนึกถึงอะไรในเนี่ยเราอยู่ชั้นสุดๆของแมปคุณนึกถึงอะไรสิ่งที่ผมนึกถึงเป็นอันดับแรกคือภูเขาสูงที่สุดของลีเวที่เราต้องปีนขึ้นไปเองเพื่อไปอยู่ยอดสูงสุดแล้วไปอยู่ยอดสูงสุดไม่พอยังให้รางวัลเราไม่พอแก้ปริศนาว่าหันอีกาหันอินซีไปทิศนู้นทิศนี้และเราจะผ่านยังไงพอเราผ่านปริศนานั้นปุ๊บรางวัลใหญ่ของเราสูงสุดคือที่สุดของลีเวชั้นบนสุดของลีเวมุมสวยที่สุดของแมปลีเวเป็นปีแรกของเกนชินคือปีที่ดีที่สุดก็เพราะว่าเกมมันเสร็จแล้วใช่
แล้วเขารู้ว่าเขาจะขายยังไงให้เก็บให้กลายเป็นเกมผจญภัยที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วปีแรกทำได้จริงผมชอบจริงๆอินาซึมะเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าการเดินทางลำบากเพราะว่าสภาพอากาศมันลำบากมันทำเราลำบากจริงๆมันเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางแต่มันก็สนุกไปในเวลาเดียวกันซูเมรุสิ่งที่ผมไม่ชอบในซูเมรุคือการเดินทางที่ยากลำบากชิบหายไม่พอเราต้องหาของที่ซ่อนในแมปเราต้องแก้ปริศนาตามแมปอย่างเงี้ยแล้วแม่งหายากมากป่าเยอะต้นไม้เยอะมากจนเราแทบไม่เห็นเลยว่าเฮ้ยเราต้องสำรวจอะไรดีเราจะแก้ปริศนาเราลืมแก้ปริศนาตรงไหนเราลืมหีบตรงไหนซึ่งมอนสเตอร์กับลียูเวะมันแทบไม่มีปัญหานั้นเลยปัญหามันมีอยู่แค่ว่าเราปรับโลไหมถ้าเราปรับโลระยะเรนเดอร์แม่งไม่กว้างพอไม่ไกลพออ่ะคุณมองไม่เห็นไอเทมจากระยะไกลจริงปะแต่ซูเมรุคือโอ้โหอีกที่กูไปที่ไหนมีแต่ต้นไม้บังกูลืมไปกูเลยแบบเอ้ยเพี้ยตรงนั้นมีกล่องบอกว่าตรงนั้นมีหีบปะโอ้มองไม่เห็นช่างแม่งอะไรอย่างงี้แต่ซูเมรุคือไอ้เหี้ยกูบินไปที่ไหนก็เฮ้ยกูตาฝาดกูเห็นหีบปะวะโอ้ไม่เห็นเนาะช่างแม่งไม่เห็นแล้วเราก็พลาดเลยผมเลยว่าการสำรวจของซูเมรุมันลำบากมากนะทุกวันเนี้ยผมยังสำรวจซูเมรุยังไม่ทั่วเลยคุณเอาจริงผมขี้เกียจสำรวจซูเมรุเว้ยผมพูดเลยปัญหาลิวเวคือภูเขาเยอะมากภูเขาเยอะใช่ถ้าเกิดเราสำรวจหมดแล้วอะลิวเวจะเป็นที่คุณไม่ชอบปีนเลยเข้าใจแต่สำหรับปีแรกอะมันคือสถานที่ที่ดีมากๆปีที่หนึ่งของเกนชินมันคือสถานที่ที่ดีที่สุดเท่าที่แบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยเฮี้ยนี่คือเกมผจญภัยที่แบบไม่ดีอะดีจริงลิวเวคือดีจริงมอนสเตอร์รู้สึกว่าอิสระจริงมันแทบไม่มีอะไรลำบากเอาจริงนะไอมอนสเตอร์เนี่ยผมถือว่าเป็นแมปที่สบายเดินทางสบายที่สุดผมรู้สึกว่าเดินทางสบายที่สุดแล้วรียูเวโอ้โหนิดหน่อยเราต้องอดทนเราต้องฝ่าอุปสรรคนู่นนั่นนี่แต่พอเราเคลียร์หมดแล้วอะแล้วไม่ให้รางวัลกับเราให้รางวัลอะไรรู้ปะให้รางวัลเป็นหีบใหญ่ที่สุดของแมปอะให้รางวัลเป็นหีบใหญ่ที่สุดของตัวมันอะของตัวเกมอะก็คือหีบ10 เพชรอะหีบ10 เพชรหีบใหญ่10 เพชรแล้วก็ของสีม่วงต่างๆนานาเข้าใจปะอันนั้นอะคือรางวัลที่แม่งดีมากๆแต่อินาซึมะกับซูเมรุอะผมไม่รู้ว่าทำไมทั้งที่สำรวจยากไม่พอแต่มึงให้แค่หีบอะหีบกลางอะมึงไม่ให้หีบใหญ่กูอะนั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยเกนชินแม่งออกขี้เหนียวเรื่องรางวัลเว้ยเอาจริงงั้นคุณเต้ก็พาประตูบานนั้นสินะประตูบานนั้นผมไม่รู้เลย ไม่รู้ดิคุณพูดอะไรนี่ผมไม่รู้ปีแบบนึกว่าเอเวอเรสต์จริงใช่เพลงสู้ก็สบายจนหลับเพลงสู้เหรออันนี้หมายถึงแมปอะไรอันนี้มันลืมว่ะเดี๋ยวดูดิวันเกิดฮูเต๋าเหรอ วันเกิดฮูเต๋าเหรอวะโอเคพวกนี้วันเกิดฮูเต๋าแล้วเนี่ยเชี่ยแล้วฮูเต๋าไม่รีรันเป็นยูล่าแทนโอเคไม่เป็นไรโอเคอีเดียอยู่ล่างใช่ไหมงั้นมาเพลงสู้มอนสเตอร์โอเคโอ้โหแต่ตอนจบมึงทรงพลังมากพอคิดดูพวกเราอยู่แต่มายาสักพักแล้วมีสิ่งอื่นที่น่าสนใจหรือเปล่าไปคุยกับอีเดียก่อนไหมอีเดียอยู่ไหนตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้3 ชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยเชี่ยได้เวลาไปเคลียร์อีเวนต์ละเคลียร์แป๊บหนึ่งนะอีเดียอยู่ไหนอะถ้าให้เดาอีเดียก็น่าจะอยู่แถวนี้ไม่อยู่อ่ะถามจริงกลับไปจุดเรียกเรือไหนอะเรือเนี่ยเรือลำแรกเราอะนะใช่เหรอเฮียกลับไปตรงนั้นเลยอะเซเว่นเปล่าได้
ได้แต่ยังไม่ได้เคลียร์เลยยังไม่ได้เคลียร์ไอ้นี่เลยอะไรวะเกมเพลย์ของอีเวนต์เลยเฮ้ยเกมเพลย์ของอีเวนต์เอาเป็นอาทิตย์หน้าไหมเอาเป็นอาทิตย์หน้าไหมเพราะไม่ใช่อาทิตย์หน้าเอาเป็นไลฟ์คราวหน้าไหมเพราะส่วนตัวรู้สึกว่าอยากเล่นเนื้อเรื่องของนาฮิดะอยู่เอาจริงโอ้เคยากกว่าโคตรมีเหรอเมื่อกี้อีเดียอยู่นี่เหรอโอเคแล้วโอ้โห4 นอเลยเว้ยไอเลสิกนี่ยังไงเนี่ยฮะ If we start at our village and take a slight detour, we'll be able to see Caravan Rebot and Partis the Eye on the way to Sumiru City. Ah, very good. Oh, planning to do any souvenir shopping along the way? You can just focus on buying the gifts. I'll carry the bags. Don't worry about the weight. I can handle it. As long as it's nothing too gigantic, I'll fit it in the bag. เหรอนึกภาพตอนที่เจอมึงครั้งแรกดิ Calm down. How many people do you think we'll be buying for? ได้เดี๋ยวไป Mom, Albedo, Master Jean, ใช่โยน Razor, ooh, and Diona, and Mona, and Fischl. โอ้โห What's that look for? Nothing. เฮ้ยอะไรมองอะไรมองอะไรเอาแล้วมึงไอ้เหี้ยเรืออีกลำละ Flavored candies, and big fungi caps, and loads and ยู loads ล่า of นี่คนจิ้นเยอะ stories จัง for เลย everyone. But I haven't decided what to get for Mom yet. There's no เมื่อไหร่ rush. จะเจอแม่เธอ Let's ก่ see อน what สิ they've got. And if you're still unsure, we can help you decide. Yay! Thanks, you เรือ two. ไม้เท่ากับน้ำแข็งเหรอฮะเรือไม้บวกน้ำแข็งเหรอโอ้โหดูสถานการณ์นี้สิครับแม่งไม่จริงก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่จริงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับตอนนี้แหม You don't plan on taking the shell back with you, Miss Sangonomiya? No. I think it's better if it stays here. อ๋อ With Idea. Watatsumi Island has something new to treasure now. And slowly but surely, people are seeing progress in pursuing their aspirations. It'll be of more use here, where it can protect this puddle domain and the dreams of all who journey through here. อ๋อก็คือจะเอาโลกแดนมายานี่ไปที่เกาะวาตาซุมิแล้วก็คุ้มครองไว้อย่างเงี้ยเหรออ๋อก็ดีนะดีกว่ามาอยู่ทะเลทรายอย่างเงี้ย ดีกว่ามาอยู่กลางทะเลทรายแล้วกันเอาจริงแต่ผมรู้สึกว่าโลกมายาเนี่ยก็เหมาะกับซูเมรุนะเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นประเทศที่แบบว่ามันมีแต่การเรียนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดแบบเรียนไปแล้วแบบหาความฝันตัวเองไม่เจอก็มาที่นี่เข้าใจปะมันแบบมันเหมาะนะที่ว่ามันอยู่ตรงซูเมรุเหมาะนะผมว่าแมปเนี้ยมาเริ่มต้นที่ซูเมรุคือดีนะผมว่ามันเหมาะดีแต่โคโคมิจะเอามันไปคุ้มครองก็โอเคก็ไม่ว่ากันอะไรอย่างนี้กิจกรรมไลฟ์หน้าก็ได้เกมเพลย์ไลฟ์หน้านะครับเกมเพลย์ของอีเวนต์จะเป็นไลฟ์หน้าแทนแล้วกันนะก็มีตั้ง4 ตัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าผมจะเล่นเนื้อเรื่องของนาฮิดะนะครับผมส่วนตัวอยากเล่นอยู่นะครับผมอยากรู้จักนางว่าง่ายคือทดแทนที่กูไม่ได้นางแค่นั้นแหละ จบนะโอเคอีเดียว่ามาไม่มีเสียงภาคเลยเหรอแป๊บนึงนะกำลังคิดอยู่เลยว่าจะพาคุณไปเดินเล่นที่ไหนกันขอดูก่อนร่างกายของพวกคุณล้อมไปด้วยท่วงทำนองล่าเริงของน้ำบริสุทธิ์และยังคงมีชีวิตชีว No, God, please, no! No! อะไรแอป 1กับแอป 2ไปเลยโอ้โหสตรีมโคตรยาวถ้าอย่างนั้นโหสตรีมโคตรยาวเลยนะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นวันไหนเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะผมแล้วยังมีความชีวิตชีวาของหยาดน้ำค้างที่ล่าเริงระบำแต่เหมือนสภาพร่างกายของพวกคุณดูไม่เลวเลยน่าสนใจว่าไงสนใจที่จะเที่ยวชมแดนมายากระจกเงาให้มากกว่านี้ไหมไม่คิดเลยว่าหลังจากซ่อมแซมแดนมายาเสร็จแม้แต่การพูดของอีเดียก็ดูดีขึ้นเหงาลน
ไม่ได้เจอคนมานานอ่ะเข้าใจแหละมีคนซ่อมแซมแดนมายา2 คนนะไม่สิคุณคงไม่ใช่อีเดียแปลงกายมาใช่ไหมเดิมทีร่างกายนี้เป็นเพียงผ้ามายาเอาเถอะไม่พูดเรื่องในอดีตแล้วอีเดียในตอนนี้ดูเหมือนจะล่าเริงขึ้นเยอะเลยนั่นแหละไม่สิลงประเด็นแล้วพูดถึงไหนเนี่ยที่เราชมในแดนมายากระจกเงาใช่ไหมมีเรื่องเซอร์ไพรส์เวลาเดินรอบๆเสมอแหละพวกเราคิดตรงกันเลยสถานที่ภาษาโอเคห้วงทานสารพันพิศวงตามชื่อของมันก็คือสิ่งของที่วิเศษและวิจิตรมากมายต่างเคลื่อนคล้อยไปตามเกลียวขึ้นแล้วไหลบรรจบในแดนมายากระจกเงาแห่งนี้โครงการถูกอนุรักษ์ไว้ต้องเล่าย้อนไปถึงอดีตอันแสนนานในตอนนั้นมีนักผจญภัยผู้มากประสบการณ์ท่านหนึ่งได้มาเยือนที่แห่งนี้เป็นเวลาสั้นๆรู้สึกประทับใจกับวิวทิวทัศน์ที่นี่อย่างมากแน่นอนว่ายังรวมถึงการต้อนรับจากที่ดีจากฉันด้วยเอาเป็นว่าเขาได้ฝังสิ่งอันล้ำค่าที่สุดของเขาไว้ในสถานที่ทำให้เขาหลงไหลนั่นคือเครื่องยืนยันที่เป็นของเขาเพียงคนเดียวนาฬิกา3 เรือนสร้างขึ้นจากมอร่าสร้างขึ้นจากเงินนะสร้างขึ้นจากเงินของเกนชินเนี่ยนะก่อนจากไปนักผจญภัยฝากรหัสลับที่เป็นบทกวีสุนทรียะเอาไว้และฝากฝังให้ฉันบอกแขกภายหลังเพื่อชี้นำพวกเขาไปตามหาสมบัติเหล่านี้ก็คือจะให้กูหาสมบัติชิ้นนั้นในอีเวนต์นี้สินะจะเจอไหมเนี่ยนาฬิกาพกที่ทำจากมอร่ากันเหรอแค่ได้ยินก็เห็นแสงออร่าทองขึ้นมาเร็วทองอลามของมันเร็วราคาต้องดีมากแน่ๆฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันมีค่าแค่ไหนเพราะอย่างนั้นหลังจากที่แขกบางคนได้ยินเรื่องนี้แล้วทุกคนตื่นเต้นยิ่งกว่าไพมอนอีกสาบานว่าจะนำสมบัติที่นักผจญภัยทิ้งกลับมาให้ได้แต่น่าเสียใจหลังจากที่พวกเขาเดินทั่วมายาเงาก็ไม่พบสถานที่ซ่อนสมบัติตามคำบอกใบ้ในรหัสลับนั้นแต่ระหว่างนั้นแขกบางคนค่อยๆผ่อนคลายอารมณ์ของตัวเองและไม่ร้อนรนเหมือนกับตอนที่เพิ่งเข้ามาแดนมายาครั้งแรกง่ายๆก็คือให้กูไปหารีลิกของคนที่เคยมาที่นี่แล้วเราก็จะเป็นคนเก็บจนกลายเป็นภารกิจหนึ่งโอเคกูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง30 วัน สุดท้ายจะถูกหาเจอไหมพูดแบบนี้แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับนาฬิกาพกกันนะจำได้แต่เรื่องราวของอยากเล่าทั้งนั้นเลยจริงสิรหัสลับของเขาถูกทิ้งไปอยู่ที่ไหนแล้วฉันหาดูดีว่ามีบันทึกไหมคุณรับปากนักผจญภัยคนนั้นแล้วไม่ใช่เหรอคุณต้องรับผิดชอบสิโทษทีฉันไม่ได้หรอกฉันผ่านมานานแล้วที่ผ่านมาแขกตั้งมากมายอีกอย่างฉันคงจดจำเรื่องทั้งหมดได้ไม่แม่นยำหรอกมูลค่านาฬิกาหรือสมบัติที่เป็นเรื่องราวเก็บซ่อนอยู่แต่ต้องหาว่างทานพิศวงย้ายไปมือถือแป๊บ ไม่เจอคนมานานเองเรียกเหรอ ชดเชยไงดูคอนเสิร์ตฮองไคว่าจะมีอะไรใหม่ไหมแบบประกาศอะไรนะฮองไคอิมแพคเหรอโอเดซี่อะนะไอโอดิซี่ภาคใหม่อะนะโอ้โหแม่งโอเคยาวเหมือนกันนะโอเคอะไรที่ไม่มีเสียงภาคผมขอไม่อ่านขอคิดก่อนลาดไอหมอกหวานละมุนอะไรสักอย่างไอหมอกหวานละมุนไอหมอกหวานละมุนไอหมอกเทเลพอร์ตได้โอเค
ทุกกิจกรรมเทเลพอร์ตได้หมดเลยเยี่ยมไอ้นี่อะไรอ่ะเราเคยมาปะวะลืมไปแล้วเฮียโอเคไอ้นี่คืออะไรเนี่ยตั้งอยู่ใต้ดินเหรอกูได้มีอีกไลน์มาสำรวจแมปมาสำรวจแมปแน่เลยจุกว่าแล้วนะโอเคผมว่าได้มีอีกไลน์มาสำรวจแมปผมเชื่อเลยนะโอเคตอนนี้72ใบผมต้องเก็บไปได้150ช่างมันไม่เป็นไรไอ้นี่อะไรคริสตัล 3D ไอเทมขนาดเล็ก คูปองสุขสันต์แสดงมายากระจกเงาจบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนื้อเรื่องจบแล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้แม่เรียบร้อยคุยกับทุกคนเรียบร้อยนะครับแมปใหญ่ของเพียบเควสโลกแมปใหญ่ของเควสโลก3เควสโลก3เควสแป๊บนึงไหนเควสโลกไหนวะเควสโลก3เควสอ๋อซูเมรุเควสเยอะไปหมดเลยใช่ไหมไหนดูหน่อยสิยังไม่ก็ไอ้ห่าอย่าเพิ่งออกเกมกูออกจากแมปก่อนเดี๋ยวจะซวยเอาโอเคเดย์3ทุกคนอยู่ตำแหน่งนี้หมดเลยโอเคเยี่ยมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคของแรกไลล่าก็ใช้แต้มจากกิจกรรมย่อยแรกเอากูลืมไปเลยเนี่ยมีไลล่าอยู่ที่นี่กูลืมไปเลยเนี่ยเฮียลืมว่ามีไลล่าอยู่ผมนึกว่ามีแค่ชุดเว้ยขอโทษนะไลล่านะโอเคนะครับโอเคสำหรับอีเวนต์โอ้โหตามที่พูดไปอิ่มครับอิ่มแล้วก็เป็นเรื่องที่ให้กลิ่นอายความเป็นปีหนึ่งกลับมาให้มันได้แบบนี้เว้ยแต่บอกตามตรงนะให้คอนเทนต์ได้แต่ให้รางวัลผู้เล่นด้วยเอาจริงให้รางวัลผู้เล่นด้วยเว้ยเพชรน้อยนะเอาจริงผมรู้สึกว่าเพชรน้อยนะผมเลยว่าให้รางวัลผู้เล่นด้วยก็ดีอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่กูยังเปิดเฮียนี่อยู่เลยโอเคไปthank you ครับทุกคนขอบคุณมากครับที่มาในวันนี้โอเคแยกย้ายครับขอบคุณครับนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมไปละแค่นี้ครับสวัสดีครับมาเจอกันแล้วนะพรุ่งนี้ยังเป็นแอนิเชียนะครับแอนิเซียนะครับแอนิเซียเดอะบังเกอร์นะครับผมโอ้ยอย่างเล่นเกมอื่นวันนี้ผมซื้อมาหลายเกมนะเอาจริงซื้อเกมมาหลายเกมเลยมาเจอกันแค่นี้ครับ